pädevad otsuseid vastu võtma erakorralisel ajal ja uutes tingimustes. Tere kõigile! Tavaliselt oleme alustanud sünnipäeva õnnitlustega, see kord õnnitleme kõiki sünnipäeva lapsi, aga füüsiliselt teeme seda siis, kui me jälle kokku saame, et teie kingitused ootavad teid. Ülekanne meil on täna tavapäraselt Facebookis ja YouTube'is. Töötame Volises ja paralleelselt Teamsis. Ma arvan, et see on meile kõigile huvitav kogemus ja nädala jooksul toimunud komisjonid on näidanud, et niimoodi on ka võimalik töötada. Nüüd üks tähelepanek veel, et kui meil on töö ja ei ole hetkel kellelgi olnud Volises, kas küsimuse esitamise sõnavõttu või repliigi soovi, palun hoidke Teamsis oma mikrofoni kinni. See oluliselt parandab heli kvaliteeti ja võimaldab meil paremini töötada. Täna, jah. Mikrofoni. Jah, töötaja siis ilmselt tessib selle lifti ära, jah. Kairi Klintmäe, palun pane mikrofon kinni. Aitäh. Nii, alustame siis täna infotunniga. Infotundi on laekunud kuu aja jooksul kokku 4 küsimust, 3 nendest vallavanemale ja meie aja ja tehniliste võimaluste tõttu võib-olla teeme niimoodi, et vastaja ise loeb ette ka küsimuse. Sobib? Sobib. Aitäh, palun, Madis Kallas. Lugupeetud volikogu liikmed, head valitsuse liikmed, head kuulajad. Et nii nagu volikogu esimees ütles, on meil siis laekunud 4 infotunni küsimust ja minule nendest 3. Ja loen ette siis kõigepealt küsimuse ja siis vastuse. Vello Runteli küsimus vallavanemale. Ajakirjanduse andmetel saab Saaremaa vald seoses kodumaad tabanud kriisiga täiendavalt kokku 6,1 miljonit eurot. 3,4 miljonit on mõeldud uuteks investeeringuteks, 1,4 miljonit teede investeeringuteks, 1,3 miljonit eurot tulubaasi stabiliseerimiseks. Teadaolevalt uuteks investeeringuteks ette nähtud 3,4 miljonit saab kasutada nii nimetatud uutel objektidel, mida ei olnud 2020. aasta eelarves ja mille osas lepingud tuleb sõlmida käesoleval aastal ning toimingud lõpetada 2021. aasta lõpuks. Juhul kui volikogu annab suunise, et vanalinna koolil renoveerimisel kasutame eelnimetatud investeeringute raha, siis milline on vallavalitsuse suutlikkus ja võimekus, et vanalinna kooli ehitus lõpetataks 31. detsember 2029? Vastus. Et rahaliste vahendite olemasolu korral on Saaremaa vallavalitsusel see võimekus olemas, et vanalinna kool põhimõtteliselt valmis ehitada 31. detsembriks 2021. aastaks. Samas aga tahame rõhutada, et 2 kooli, ehk Saaremaa ühisgümnaasiumi ümberehitus ja vanalinna kooli ümberehitus ei saa toimuda ühel ja samal ajal, kuna asenduspindade leidmine juba ühe kooli siis osas on olnud kriitiline. Ja kui nüüd 2 kooli ühel ajal ehitatakse, et siis asenduspindade osas meil Kuressaare linnas ega Kuressaare linna lähiümbruses sellist võimekust ei ole ja pigem saab takistuseks see olema. Samuti ei ole ka enam otstarbekas lükata edasi Saaremaa ühisgümnaasiumi rekonstrueerimist, kuna antud projekti siis kaasfinanseerijaks on Innove, kes on öelnud, et selle projekti lõppkuupäev oleks 31. august 2022. Ja sellest lähtuvalt on vastus siis jah, et põhimõtteliselt meil on see suutlikkuse võimekus olemas, aga asenduspindade mõistes oleks äärmiselt keeruline ja pigem meie näeme ikkagi, et lähme edasi planeeritud siis tööde järjekorraga, ehk kõigepealt riigigümnaasiumi ehitus,
siis Saaremaa ühisgümnaasiumi ehitus ja siis Vanalinna kooli ehitus. Lisaks kinnitan, küll see tuleb ka lisaeelarvest pärast arutelule, et kinnitan küll selle, et jätkuvalt me tegeleme ka selle nimel, et leida vahendid Vanalinna kooli staadioni renoveerimiseks, sest see ei ole seotud otseselt asenduspindade võimaliku murega ega ka ei sega kuidagi teisi ehitustöid. Aitäh! Aitäh! Nüüd on pisikene segadus, kuna infotunni küsimused ei ole ju meil eraldi volikogu päevakorrast, sest nad ei ole ju volikogu päevakorra osa, siis on tekkinud probleem, kuidas esitada küsimust. Aga ma arvan, me lahendame selle väga lihtsalt. Vello Runtal soovin täiendavad küsimust esitada. See on täiesti volikogu töökorraga kooskõlas, kaks küsimust ja Vello mikrofon on sinu või selle tiimsi avada. Palun vabandust segaduse pärast. Tere päevast, rõõm on näha teid kõiki, et olete terved. Tänan Madis vastusest, üldiselt sain aru, et kõik on võimalik, aga on keeruline. Aga ma küsiks, Madis, kuidas on sinu nägemus, et sest tihti on kuulda nii mõnegi volikogu liikme suust, et või siis kuskil kõrvalise isiku käest, et seda Vanalinna kooli pole vajagi enam aasta 3-5 pärast. Et sina kui Madis vallavanem ja vallavalitsus olete ju 100% seda meelt, et seda Vanalinna kooli on vaja ka 10 aasta pärast. Ja. Aitäh. Et vastan Vello Runtali küsimusel, et täpselt nii on. Mina olen väga veendunud, et Vanalinna kooli on vaja ja Vanalinna kooli on vaja ka renoveeritud kujul ja ka 10 aasta pärast. Aitäh Vello, soovi korral teine küsimus. Ma korra veel täpsustaks selle esimest küsimust üle, mis ma küsisin. Madis vastas, et kõige suurem takistus on, et ei leia kahte asenduspinda. Et ideeliselt, kui me paneksime pead kokku ja leiaksime kaks asenduspinda, siis me saaksime selle ära teha, on ju, selle Vanalinna kooli järgmine aasta. Nii nagu ma ütlesin, jah, et põhimõtteliselt on see võimalik, siis lihtsalt ehitatakse mingil hetkel Kuressaares 3 suurt koolimaja. Loomulikult ehitussektorile ja kõigile teistele on see suurem väljakutse, kui teha neid, ütleme, teatud ajalises teljes ja teatud järjekorras. Aga veel kord, põhimõtteliselt on see võimalik. Jah, ta tekitab palju täiendavaid nüantse, aga põhiline on siis asenduspinnad. Aitäh! Läheme edasi siis teise infotunni küsimusega. Palun. Andres Tino küsimused vallavanemale. Kas ja millal on planeeritud informatsiooni jagamist Saaremaa vallavolikogu liikmetele olukorrast vallas, kriisikomisjoni otsustest, valla majanduslikust seisust ja kriisimõjust valla eelarvele? Kas ja kus on võimalik tutvuda kriisikomisjoni protokollidega? 17. märts 2020 pidas peaminister Jüri Ratas olulise kõne, millele järgnes eriolukorra kehtestamine. Saaremaa valla valitsus oli juba selleks ajaks oma koolid ja avalikud asutused sulgenud. Mis põhjusel toimus kiirendatud olukorras 17.03.2020 valla valitsuse elektrooniline istung, kus otsustati jagada välja palju toetuse MTÜdele ja teistele ühingutele? Hilisemas valla valitsuse istungitel olete asunud vastavaid otsuseid edasi lükkama. Olukorras, kus on ette teada teadmatus ja selgusetus, tahaksin teada. Esiteks, kes mõjutas teid sellist käiku tegema 17.03.2020 ja kiireloomuliselt valla vahendeid välja maksma? Teiseks, kas nimetatud kiireloomulised otsused on ikka kriisisituatsioonis vastutustundlik käitumine vallavalitsuse poolt, kui on teada, et on tulemas ebastabiilsed ajad, et mitte öelda majanduskriis? Kõigepealt vastan siis esimesel osal, et vallavalitsuses, nii nagu ka korralduses on viidatud, ametlike protokolle ei koostata, et kõik see, mis vallavalitsuse kriisistaabis arutatud on selle aja jooksul, et sellest me oleme pannud ka väga operatiivselt ja kiiresti üles ka info siis valla kodulehele, valla Facebooki ja lisaks nädala sees oleme annud ülevaateid 3 korda päevas läbi raadio, ja lisaks siis ka oleme edastanud need ülevaated siis valla kriisistaabist ka vabariigi vastavatesse kriisistaapidesse.
et jah, otseselt sellist protokolli, mis oleks allkirjastatud või mis asus kuskil registris me koostanud ei ole, et peamine on siis see nii-öelda info talletamine ja seda on võimalik siis olnud jälgida kõigil läbi meedia või läbi kodulehe. Siis teine pool küsimusest, et kes mõjutas siis tegema neid kiireloomulisi otsuseid, et vallavalitsuse 17. märtsi istungil olid päevakorras tõesti mitmed otsused, mis puudutasid rahalisi väljamakseid. Eeskätt oli tegemist pikaajaliste ja traditsiooniliste ürituste korraldamisega tegelevate kultuuri- ja spordivaldkonna MTÜde toetamisega ja külaelu arendamise esimese vooru taotluste lahendamisega. 17. märtsil tehtud otsused on vallavalitsuse poolt ümber vaadatud. Kultuuri- ja spordivaldkonna MTÜde osas tehtud 10 otsusest on 5 puhul tehtud otsus maksta välja pool ühe aasta toetussummast ja 5 puhul otsustati tänase seisuga lepingusse mitte minna. Külaraha arendamise esimese vooru taotluste täies mahus ja osalise rahuldamisega seonduvalt tehti 61 otsust, nendest 61 otsusest läksid välja maksimisele 22, 39 otsust vaadati ümber ja on lisaeelarvesse siis kärpe ettepanekuna teile esitatud. Ja selgitaksin, et 17. märtsil oli mõnevõrra ebaselge, kuivõrd tõsiseks käesolev kriis kujuneb ja seega tehti otsused vastavalt kehtivatele kordadele. Kuid nagu öeldud, vaatas vallavalitsus asjaolude selginemisel esimesel võimalusel tehtud otsused ümber ja tänaseks päevaks siis on see olukord, mis ma teile just ette lugesin. Ja sellisteid otsuseid ehk ümbervaatamisi võib tulla veel teatud eelarve ridadel, sest täpselt nii nagu on korduvalt öeldud, ootame veel lõplike makselaekumisi, ootame veel lõplike siis riigipoolseid otsuseid, kas tuleb ka teine või kolmas toetusmeede siis kohalikal omavalitsustele, et sellest lähtuvalt proovime olla väga operatiivsed ja vajadusel peamegi mingid otsused ümber vaatama. Aitäh! Aitäh! Täiendame küsimusi, palun Andrestino. Andrestino ei esita täiendavaid küsimusi. Aitäh! Kas võime minna järgmise infotunni küsimuse juurde? Vello vist tahtis küsida. Vello, kas sa soovisid asjasse puutuvalt võib esitada ka mitte küsimus? Jah, ma sellepärast sinne kõrvale kirjutasin ja aitäh, et märkasid seda augelt. Et valla kriisikomissiooni juhina ja kulutustes käis jutt, juba nagu volinik Andres küsiski, et volinik tehti ekstra kulutusi, siis Madis kui valla kriisikomissiooni pealiku juhina kindlasti teab ka seda, et kuidas me tasustasime nende vallavalitsuse liikmete ja volikogu liikmete töö, kes nägid tohutud vaeva seal kriisikomissioonis. Kas see oli nüüd ekstra või oli see juba põhitöö? Vallavalitsuse liikmete, meie teenistujate ja kõigiga nende volikogu liikmete, kes ennast appi pakkusid ja kelle abi me vastu võtsime, kõik tegid seda tööd oma põhitöö sees või täiesti vabatahtlikult kellegile täiendavaid hüvitisi, täiendavad toetust ega midagi muud makstud ei ole ja ei kavatseta ka maksta. Aitäh vastuse eest ja suured tänud nendele, kes nägid vaeva. Aitäh! Kas on veel küsimusi asjasse puutuvaid? Ei näe, palun siis kolmas infotunni küsimus. Mart Maastiku küsimus vallavanemale. Palun teavet, kas vallavalitsus on teinud otsuse Lümanda pargi kergliiklustee projekteerimise ja ehituse rahastamise osas Lümanda piirkonna 2020 aastal eraldatud teede remondi ja ehitusrahast summas 40 000 eurot vastavalt Läänesaare kogukonna kogu 21. jaanuar 2020 otsusele. Protokoll lisatud. Vastus. Vallavalitsus arutas Lümanda pargi kergliiklustee rahastamist Lümanda piirkonna 2020 aasta eraldatud teede rahade arvelt 20. märtsil. Ja otsustas, et sel aastal me selleks vahendeid ei näe. Küll aga toetame, et sel aastal tehakse ära kogukonna poolt läbi MTÜ Lümanda lapsepõlvemaa eskiis ja arutatakse antud eskiis läbi siis kogukonnas ja võimalusel oleme seda meelt, et see lisada siis 2021 aasta eelarvesse või leida muid rahastuse võimalusi. Majandus- ja haldusosakonna seisukoht oli, et
et mitte toetada teede investeeringute rahade arvelt parkide rajamist, et senine praktika on olnud, et teede investeeringute raha arvelt on rajatud kergliiklusteid, kas riigi või vallateede äärde liiklusohutusest tulenevalt. Lisaks ei toeta ettepanekud ka Läänesaare volikogu poolt kinnitatud Läänesaare teehoiu kava. Aga kinnitan üle, et kui on projekt ja kogu see temaatika läbi töödeldud, kohalikega äräbi arutatud, ära tutvustatud, et siis kindlasti Lümanda piirkond seda investeeringut vääriks ja see ütleme ainus korda tegemata asi veel seal siis keskuses saaks järgmine aasta korda. Et selle osas me tööd teeme ja toetame siis kogukonna soovi ka pargiala korda teha. Aitäh! Aitäh! Täiendavad küsimusi. Mart Maastik. Mikrofon sisse. Palun. Ei kuule. Mart Maastik, palun, pane mikrofon sisse. Ei kuule. Aga nüüd kuulete. Seda esimest lauset praegu, jah. Nii. Tervist ja üle pika aja, kuigi Vello Runtal ütles, et tema teid näeb kõiki, siis mina näen praegu küll ainult Vello Runtalit ja Andres Tinnot ja siis volikogu esimest ja vallavanemat. Aga sellele vaatamata oleks tore kõiki näha. Nii palju sisse vaatakse, aga mul on selline küsimus, et kui Leisi ja Salme piirkond taotasid kergliiklustee ehituseks raha eelmisel aastal valla eelarvest samamoodi teede rahast, siis see rahuldati. Täna on täpselt samamoodi Lümanda pargi kergliikluste rajamine, mis on eriti oluline sellepärast, et Lümanda pargis on pooleli praegu laste mänguväljaku rajamine ja osaliselt teid on tehtud. Ja nüüd jääb sinna siis pikemaks ajaks nükkane muda auk, mis vajaks kiiremas korras korda tegemist. Ja mis on see põhjus, et just Lümanda kergliiklustee on nagu eriline, et seda ei saa toetada teedeehitusrahast võrreldes näiteks Leisi ja Salmega? Aitäh küsimuse eest, Madis. Aitäh. Et nii nagu ma ütlesingi, et me ei ütle, et me ei toeta, aga pigem on see, et ta tuli täpselt ka kriisi aega sisse, see teema, plus ei ole ikkagi lõpuni ka läbi lahendatud see pargi rajamine, sest kergliiklustee on antud tee ääres olemas, mis puudutab liiklusohutust, et see rajati Läänesaare valla poolt, ma arvan, et 2-3 aastat või rohkem tagasi isegi, et seal sellist temaatikat nagu oli Leisis või Salmel ei ole, kus ta oli liiklusohutuse koha pealt siis kergliiklusteena, et antud juhul me räägime ikkagi pargi korrastamisest, pargi teede ehitamisest ja selle alla siis haldusmajandusosakonna nagu seisukohalt ei peaks minema siis teedehoiu raha, mis on mõeldud ikkagi kruuskatete, ennekõike kruuskatete parandamiseks, mustkatete ehitamiseks ja teatud juhtudel siis kergliiklusteede ehitamiseks liiklusohutuse tagamisel. Aga veel kord kinnitan, et kindlasti me ei ütle, et sinna ei peaks raha leidma, aga veel kord proovime seda teha 2021 ja olles ka ise seal pargis 39 aastat käinud ja alguses siis küll mitte ise kõndides, aga siis olen väga hästi kursis, et tegelikult see olukord on läinud seal iga aasta järjest paremaks ja kui me saame sellega järgmise aastal korda, on väga hea. Teine küsimus. Ja teine küsimus, Mart Maastik. Teine küsimus, et mida lugupeetud lahkuv vallavanem siis soovitab, et aasta aega lapsed peaksid seal muda augus ronima või? Loomulikult me saame teha mingit töid juba praegu ja seal on ka tehtud väga palju töid, mis puudutab kooli ja Lümanda keskuse vahelist liikumist. Samuti saame üle vaadata ka, mis puudutab näiteks kaupluse juurde liikumist siis kooli juurest. Et väiksed töid me saame teha see aasta juba ära, et seal ei oleks pori mülgast ja lapsed ja kõik teised saaksid hästi liikuda. Aga suurem projekt, ja ma arvan, et siin on kõik seda meelt, et suurema projekti läbi viimiseks peab ikkagi tegema korraliku plaani, mis moodi, kuidas on plaanitud see keskuse ala seal lahendada, aga väiksed tööd me saame juba see aasta ära teha, mis puudutab siis ütleme poriseid teid ja kõnniteid.
et need me saame seast ära teha kas vajutiste lahendustena. Võtta, ühe repliigi veel ütleks, ei taha teie aega venitada, aga siiski kogukonna kogu otsust võiks vallavalitsus arvestada enam kui majandusosakonna juhi arvamust ja ühe volikogu liikme arvamust. Aitäh. Aitäh. Tänan. Palavane Madis Kallas vastustest ja viimane infotunni küsimus on siis vastata Helle Kahmi läbi vallavanemalt. Tere, lugupeetud volinikud. Taavi Raunist on küsinud kaks küsimust siis Helle Kahmilt. Esimene. Miks võttis Saaremaa vald 2019. aasta alguses kasutusele kasutuskõlbmatu ja vigase ürituste kalendri süsteemi, mis oli juba siis vananenud ja nõudis uuendusi? Vastus. Me räägime siis Saaremaa sündmuste portaalist ja vallale ei ole faktipõhist infot, et tegemist oleks olnud kasutuskõlbmatu süsteemiga, ja seda ei haldaja, moderaatori ega kasutaja seisukohal. Sama lahendus on aktiivses kasutuses ka Tartu ja Pärnu omavalitsustes ja sündmuste kalender on 2019. aasta alguses siia maane olnud kõigile ürituse korraldajatele ja külalistele kättesaadav ja tehnilises mõttes on töötanud tõrgeteta. Kuid nagu iga keskkond on ka praegu kasutatav keskkond pidevas uuenemises ja täieneb oma loomulike protsesside kaudu. Saaremaa vald võttis kalendri arendaja kätte ka suuremad uuendustööd just kasutaja mugavuse tõstmiseks. Koostöös ürituste korraldajate ja ka kalendri vaatajatega loodame uueks aastaks pakkuda parimat võimalikku lahendust kogukonnale ning külastajatele. Küsimus 2. Saaremaal toimub aastas vähemalt 2500 üritust pluss kino, kust kohast saab täna kohalik või turist nende kohta infot ja millal võiks vallaportaal korda saada. Eriolukorra tingimustes on eelmisel aastal Saaremaal korraldatud ürituste koguarvu taseme saavutamine arusaadavalt täna võimatu. Eriolukord on pikendatud kuni 18. maini, ja üritused keelatud kuni juuni lõpuni ja suurüritused kuni suve lõpuni. Kuid samas, kui olukord normaliseerub, kajastab Saaremaa sündmuste kalender jätkuvalt Saaremaal toimuvat. Lisaks on ka Ruhnu ja Muhu sündmuste korraldajad valmis senisest enam oma üritusi kalendris kajastama. Nii et koostöös ürituste korraldajatega ning arendajaga proovime pakkuda järjest mitmekülgsemat ning mugavamalt kättesaadavat infot ürituste toimumise kohta. Aitäh ettekandele vastajale. Palun, kas on Taavi Raunast küsimus? Jah, kas on mind kuulda? On kuulda, palun. Tere kõigile ka minu poolt. Väga tore on näha, et volikogu kasutab istungi läbiviimiseks selliseid tehnoloogilisi vahendeid. Loodame, et kõik toimib ja kiitus IT-osakonnale juba ette. Kahjuks aga ikkagi ei saa ma töötavatest lahendustest rääkida Saaremaa sündmuste portaali asjus. Et tänane kultuurinõunik on öelnud, et portaali avamisele, et tegemist on lihtsa aru saadava ja kasutamissõbraliku leheküljega nii ürituse korraldajale kui publikule. Kes volikogu liikmetest ei tea, siis täna tehakse sellele lehele 44 000 euro eest nii nõutatud vigade parandusi. Vald ise on varem öelnud, et maksumaks ja raha kulub minimaalselt. Valla korraldatud hankedokumentist loen, et probleeme teeb eelkõige keskkonna kasutamismugavus, samuti on seal vigu ja tõrked, millele ei suudeta üldse põhjust leida. Kas siis tõesti ei tehtud enne kasutusele võttu nimetud teste või alles poolist aastat hiljem saadi sellest aru, et asi ei tööta? Ja millega siis vahepeal nii kaua tegeled, et poolist aastat on mõeldud selles kavati? Aitäh. Et jah, me Taavi Raunista küsimus, et antud keskkonnakohta on nüüd volikogus arutusel olnud kolmandat korda ja eelne kord sai ka räägitud sellest, et
et me läheme edasi projektiga, et sisse tuua raha ja seda keskkonda parendada. Kahtlemata nüüd selle kriisi aja jooksul me tõesti ei ole sellega väga hoogsalt tegelenud, kuigi arendaja ja osakond oma kodukontorites sellega siiski iga päev tegelevad. Nii et ma siiski arvan, et võib-olla need vastused, mida ma ka siin ette lugesin, on vastused nendele küsimustele, mis sa Taavi esitasid. Olles ise valdkonnas väga teadlik, sa tead, et see on väga arenev süsteem, et ei ole valmis asja, kõik tuleb järjest arendada ja parendada. Ja nii on, et mul ei ole lisada vist praegu midagi. Aitäh, teise küsimuse võimalust on ka veel. Jah, ma küsiks veel, et arendustööde tähtaeg on aasta pärast, et kas te oskate öelda, et mis ajaks see asi siis töökorda saab, et kas tõesti läheb siis ja, 3 aastat selleks, et üks töötav portaal tööle saada? Aitäh. No ma julgen väita, et portaal täna töötab hästi ja seda on kinnitanud meile nii kasutajad kui tarbijad, aga nagu ma vastuses ka ütlesin, et uueks aastaks loodame siis uued täiendavad võimalused sisse tuua. Aitäh. Sellega on infotund lõppenud. Ma soovisin küsida. No, asjasi muutuvalt siis jah, üks, palun. Jah. Andres, proua ka, te ütlesite, et kriisi olukorrast ei ole suutnud selle teemaga tegeleda, aga härra Raunis ütles, et see probleem on juba 1,5 aastat üleval, et kas see kriis on nüüd 1,5 aastat olnud või 6 aega? Kriis Saaremaa sündmuste kalendriga ei ole ei tarbija ega sisestaja poolt kriis. Kriis on täna see, et täna sündmused on otsustega ära keelatud. Ja nagu ma oma lause ennem ka lõpetasin, et kindlasti nii IT-osakond kui kultuuriosakond kui arendaja ei ole seda tööd lõpetanud, et seda oli jah vale väita, vabanda. Kriis ei ole Saaremaa sündmustega. Aitäh. Lubage mul nüüd infotund lõpetada. Aitäh sellega. Ja asume üle vaatama meie tänase istungi päevakorda. Päevakorras on meil 9 punkti lisaks informatsioon. Kas on päevakorra osas küsimusi, ettepanekuid? Keegi ei kirjuta, ei näe. Täna asume siis volikogus volises ka otsustama, kas siis ollakse tänase päevakorra poolt, temas on siis erapooletu või vastu. Ma praegu peaks tulema äälakus, aga mulle tund kindlasti jätkud. Võib-olla peab vähepeal värskendama seda olises olemas. Meie ei pidanud värskendama, kes me äälatsime. Meil on mina ka sai äälatud. Ja mul ei ole midagi ees. Tundub, et see, et sa Martu oled nii värske valikogu liige, et ikkagi elektroonika ei, veel ei usalda sind. Ja. Ma sain hali. No, sest on ennemgi olnud, kui ma Tais olin, ma mäletan, et küsimusi eestada. Asume nüüd, hakkame nüüd töökaks. Mulle tundub, et Martil õnnestus, kui on puudu Lindmäe, Mäeke ja Tõnu Tede, aga ma arvan, et me võime edasi minna, sest et suure alta enamusega on ikkagi meie päevakord tänaseks istungiks kinnitatud. Aitäh teile! Ja esimene volikogu päevakorra punkt on sotsiaaltoetuste määrade kehtestamine, teine lugemine ja sõna abivalla vanem Marili Hintsi, palun.
lugupeetud volikogu esimees ja külalised siin saalis ja volikogu liikmed teise poole ekraani. Vastavalt jaanuaris kinnitatud 2020. aasta eelarvega, kus oli muu hulgas arvestatud sünnitoetuse tõusu 380 eurot 400 euroni ja hetkel kehtiva Saaremaa valla sotsiaalhoolekandelise abi andmise korrale on sotsiaaltoetuste määrade kehtestamine volikogu pädevuses. Teiseks lugemiseks on tehtud muudatusettepanek muuta paragraaf 1.1 sõnastus järgmiselt. Sünnitoetus 500 eurot. Sealhulgas oli välja toodud mitmed omavalitsuste sünnitoetused, mis on suuremad kui 500 eurot. Siin juures aga on oluline teada nende omavalitsuste ja sünnitoetuse väljamaksmise tingimusi. Näiteks, mitmes omavalitsuses on selles toetuse tingimused rangemad kui meil? Kas peab olema üks või vähemalt mõlemad lapsevanemad enne lapse sündir enam kui 12 kuud rahvastikuregistris? Samuti on ka olukordi, kus väljamakse on ajatatud mitme aasta peale, nii enne Hiiumaal ja Pärnumaal. Saaremaa vallas on õigus taotelda sünnitoetust 400 eurot, mis makstakse välja ühe maksena lapsevanemal, kes on vähemalt 6 kuud enne lapse sündi registreerinud Saaremaa valda ja tingimusel, et laps registreeritakse Saaremaa valda. Sellest tulenevalt allavalitsus ei toeta seda muudatusettepanekut. 2020. aasta eelarves on arvestatud sünnitoetuse suuruseks 400 eurot, mis tuleneb valla eelarvelistest võimalustest. Antud ettepanek eeldab sisuliselt muudatus ka valla eelarves. Ning Saaremaa valla volikogu töökorra põhiselt tuleb ka näidata siis ka kandele. Elo Rottalil oli sõnatu soov, aga see tuleb hiljem. Eks ei ole, kui ei ole küsimus ega repliik. Täna, kui küsimus ei ole, siis kaasettekandjad on meil siin. Aitäh, Marili, on meil siin sotsiaal- ja tervishoiukomisjoni. Palun, Tiina Luks. Tere kõigile. Sotsiaalkomisjon arutas siis seda esitatud kujul. See tähendab, et muudatusettepanek siis sotsiaalkomisjonis toetust ei leidnud. Aitäh! Aitäh! Ja ka rahanduskomisjon, palun, Jaanus Tamkivi. Tere, lugupeetud kolleegid! Rahanduskomisjon samuti selle teemaga oma istungil tegeles, toetas eelnõud sellisel kujul, nii nagu valitsus oli selle esitanud. Arutasime ka saarlase muudatusettepanekut, et tõsta seda lapsetoetus siis 500 euro peale. Et põhimõtteliselt ei ole keegi sellele vastu, aga komisjon oli seisukohal, et nüüd tänasel hetkel, kui meil seisavad ilmselt ees eelarves suuremahulised kärped, et selle muudatusettepaneku elluviimine ilmselt ei ole kõige õigem aeg. Ja komisjon toetas eelnõud sellisel kujul, nii nagu valitsus selle esitas. Aitäh! Aitäh! Kas kaasettekandjatel on küsimusi? Kui ei ole, siis läheme sisulise arutelu juurde ja sõna soovib Ello Runtal. Palun! Aitäh! Rõõm on teada, et Saaremaal sünnivad lapsed ka tulevikus edaspidi. Et kas see sünnitoetus on 500 eurot, 400 eurot, 380 eurot, kas lapsevanemaid elab Saaremaal üks või kaks, siis lapsed sünnivad ikkagi nagu samamoodi nagu sündis eelmine aasta 353 last, ega nad see aasta ka sündimata ei jää. Aga põhimõte on ikkagi selles, et lapsed sünnivad ilma rahata, aga suures pildis
lapsi on keeruline kasvatada ilma rahakotis oleva rahata. Ja see väike summa, mida annab vallavalitsus, kohalik omavalitsus oma töö inimestele, on selline sümboolne toetus. See, et me oleme maakonna nõrgem, väiksem sünnitoetuse maksja, see ei ole just auasi, aga kindlasti on üle Eesti maa on veel need aktsiad, mis maksavad vähe sünnitoetust. Aga argument, et meil on kergemad tingimused, et laps peab olema kirjutatud meie maakonda, meie valda, eks see on igal pool. Ja et meil üks lapsevanem peab olema 6 kuud siin elanud. See on ka üks argument. Me saaksime alati oma tingimusi rangemaks teha, aga põhimine eesmärk on ikkagi see, et meie lapsed sünniksid ja sünniksid Saaremaa valda ja meie toetaksime neid lapsi ja suures pildis püüaksime oma eluga ikka nii edasi minna, et lapsi oleks. See, et selle raha leiaks ka praeguse eelarve menetluse käigust, see on ainult valikute küsimus. Et see on iga enda valida, kus ta raha paneb. Aga minu mõte on, et hoolime ikka oma lastest, oma tulevikust, et meil oleks keda lasteaeda viia, keda kooli viia, keda lõpus kunagi jälle volikogu saali tuua. Aitäh! Aitäh! Küsimuse soovi on esitanud Andrestin, no meil on küll praegu sisuline arutelu ja sõnavõtud, aga siis sa küsi natuke pikemalt. Ma nii-öelda sõnavõtjale, Runtali veel tahtsin küsida, et kas te olete teinud ka arvestused selle sünnitoetuse suure kulu suhtes, arvestades tänast eriolukorda, mis on 1,5 kuud kestnud ja inimesed on palju kodus, et palju see eelarve kulu võiks nii-öelda 9 kuu pärast tõusma hakata? See oli nüüd puhas matemaatiline arvustus, et kui palju 9 kuu pärast sünnib rohkem lapsi, siis kahjuks meie fraktsiooni liikmed olid väga tihedasti kodus, et me ei ole väliuuringuid teinud ja me tõesti ei tea, mis juhtus nüüd praegu, et millised on tulemused 9 kuu pärast, aga matemaatika oleks see, et kõik, mis täna tehti 9 kuu pärast tuleks korrutada 100 euroga, oleks vastus. Aitäh! Aitäh! Keegi soovib veel sõna? Ei, lõpsõna soovib? Ei näe? Siis on meil muudatus ettepanek laval. Me peaksime seda hääletama. Aivar Aru, palun! Ja, aitäh! Ja koosele kujuhataja! Et teen ettepaneku seda muudatusettepanekut hääletada. Aitäh! See muudatusettepanek esimest korda siis meie volikogude ajaloos on sisestatud volise süsteemi. Et palun leiame üles selle koha. Nii. Ja veel ei ole. Palun antke siis märku oma seisukohast. Kokkuvõttega läheb meil pisut aega. Urve ja maastik. Urve ja kolme puudu veel. Üks poolt, 16 vastu ja üks
Ja erapooletu sellega on see muudatusettepanek tagasi lükatud ja siis panen hääletusele siis määruse eelnõu viimasega muudatusettepanekuga. Jah, palun. Nii, 19 poolt väärega on siis... Läheme palun teise päevakorrapunkti juurde. Saareme valla 2020. aasta esimese lisaeelarve esimene lugemine. Palun, vallavanem Madis Kallas. Kõigepealt ma ütlen eelmise punkti kohta, kuigi siia selle punkti juurde, et mis puudutab kergliiklusteede rajamist, siis piirkonna teede rahade arvelt, et antud näited, mis ennem läbi käisid nii Leisi kui Salme osas, on siis ka ühinemislepingu objektid, et see oli ka põhjus, mis neid investeeringuid soodustas ellu viima, et täpsustusena. Aga eelarve ja nagu me teame, siis majanduses ja kogu Eesti elus, kogu Euroopa ja kogu maailma elus on toimunud suured muudatused. Ja kui veel märtsi alguses me planeerisime lisaeelarvet ühel kujul, siis tänaseks päevaks võib öelda, et kriis on teinud juba esimesed korrektuurid ja me saame tulla siis teie ette juba mõnevõrra teissuguse lisaeelarvega, kui see oli planeeritud siis märtsi alguses. Kõigepealt esimene info siis taustaks, mis näitab ära siis, millised on olnud seisud tulumaksu laekumise osas 2020 ehk see aasta. Ja siin siis on näha, et kui eelarve tehes meil oli planeeritud siis laekumine keskmiselt 2,19 miljonit iga kuu, siis esimesed kuud on näidanud, et see laekumine ja nii tekkepõhine kui kassapõhine on teatud nihkes ja eriti siis suur vahe on märtsis, kui ettevõtted veel märtsi alguses ja ka märtsi siis kuu keskpaigas arvasid, et nad maksavad oluliselt rohkem makse, siis tegelikult kassapõhiseks kujunes siis rohkem kui 400 000 eest väiksem number. Milles see tuleb? Ehk üks teema on kindlasti see, et ettevõtetele on antud praegu siis Eestis võimalus ilma viivisteta siis nii-öelda maksepuhkus saada. Ehk me ei tea, kuidas ja mis moodi need laekumised saavad olema järgnevad kuud, et siin võib tulla mingid anomaaliaid, aga suures pildis tuleb arvestada, et tulumaksu laekumine kukub ja seda kõikjal Eestis ja sisuliselt ka kõikjal Euroopas. Et see on siis tausta lugu siis eelarve tutvustusele. Lisaks siis ka ülevaada sellest, et mis seisus me oleme tänasel päeval. Ehk kui on kinnitatud volikogu poolt eelarve siis mahus 48 miljonit eurot, siis lisaeelarvega veel märtsi alguses oli planeeritud üksnes siis tuua sisse eelarvesse siis see teine veerg ehk 1,56 miljoni eest erinevaid siis tulusid, milles peamine on siis saadavad toetused ja kolmas veerg on siis see, mis saab arvatavasti nüüd lähi nädalatel ja võib-olla ka siin sügisel olema kõige raskem väljakutse ehk lisaeelarve nii-öelda negatiivne eelarve pool,
ja oleme praegu näinud ette, et me peame põhitegevuse tuludes arvestama vähemalt 2,6 miljonilise siis puudujäägiga ja selle me peame siis katma ära erinevatest vahenditest, erinevatest kokkuhoiukohtadest ja ka riigi toetustest, et nende numbrit juurde me jõuan ka hiljem. Ja põhitegevuse kulud ja tulud, siis see nüüd see pool, mis näitab ära, kui palju siis Saarema vallale on erinevaid siis toetusi tulnud, on siis projekti osas ligemale 500 000, siis kriisitoetus, mis on siis Kristjan Rahu, siis toetus Saarema vallale 100 000, siis on tasandusfondi siis täiendav summa 628 000 ja toetusfondist 362 000. Ja kuhu see on planeeritud, on siis palgakulu riigi eelarvest, projektide kulud 2019 aasta jäägist, projektide kulud 2020 aasta vahenditest ja kriisitulud kulud siis ka toetusest, ehk kohe on ka näidatud ära, et kuhu need on planeeritud siis eelarves, siis on. Ja nüüd siis see kolmas veerg, ehk see 2,6 miljonit proportsionaalne siis vähendamine, kui tulumaksu laekumine saab olema miinus 10%. Erinevad kohalikud omavalitsused Eestis ja ka kaugemal on neid numbreid siin nii alla hinnanud kui üle hinnanud. Ehk on neid, kes arvavad, et see vähenemine tuleb väiksem, on neid, kes arvavad, et suurem. Et meie hinnangul on 10% selline number, millega võiks alustada ja kui siin lähiajal tulevad uued indikatsioonid, siis loomulikult vastavalt sellele on Saarema vald ka võimeline kohe need hinnangud ümber vaatama ja vajadusel sinna siis näha ette täiendav kärbe või ka positiivse stsenaariumi korral ka täiendav siis juurde arvumine. Ja põhitegevuse kuludest on vähendatud siis esimeses etapis remondifondi 189 000, projektid ja tegevustoetused 260 000, üritused miinus 30 000, inventaar miinus 70 000, majanduse rea pealt siis lumi, haljastus, jäätmekäitlus 163 000 ja valitsemise majanduskulud miinus 60 000. Et sellega me katame siis sellest miinusest 2,6 miljonist umbes 700-800 000 eurot. Ja rõhutan ka siin slaidi juures selle ära, et kulude vähendusi on kavandatud kõigis valdkondades ja ei ole peale sotsiaalvaldkonna siis ühtegi erandit, et kõigist valdkondas me peame kokkuhoidu siis saama ja kärpeid tegema. Ja investeeringutest, mis on planeeritud siis valitsusettepanekuna volikogule esimeseks lugemiseks, mis siis eelarvesse jäävad. See punane tärn kõigi investeeringute taga näitab siis seda, mis on kaasrahastusega objektid. Ehk nende ärajätmisest on rääkida äärmiselt keeruline. See tähendab, et need objektid jäävad ilma ka toetusrahast ja paljud nendest on juba ka lõppstaadiumis oma ehituselt. Ehk tänava valgustus viis asulat, kunstume tootmise võimekus, Kuressaare kultuurivara moodullava, Kuressaare teater toetus, sakraalehitiste remondi toetus, Tulterosi lastaia ehitus, Hariduse tänav 13 projekteerimine ehk Saarem ühisgümnaasiumi hoone projekteerimine, haridusasutuste küttesüsteemid, vee- ja kanalisatsioonitööd ja siit edasi siis on objektid, mis on Saarema valla enda vahenditest, Mustjala päevakeskus, sihtasutus Läänesaare hoolekandetoetus, Kuressaare haigla ehk erakorralise meditsiini osakonna remont, mis on ka kestnud juba pikalt ja raha on ka ülekantud ja Sandla ja Voolutänava sotsiaaleluruumide renoveerimine, et need on tööd, mis on sisuliselt juba käimas ja Sandla puhul ka juba lõppjärgus. Ja nüüd on see slaid, mida loomulikult tahaks vältida ja tahaks, et seda ei peaks olema meil eelarves, on siis need asjad, mida me oleme praegu näinud, et peame kärpima, et veel kusagilt täiendavat kokkuhoidu saavutada, on siis kaasav eelarve 98 000 euroga,
12 asula tänavavalgustus 253 000 euroga, Bellingshauseni mälestusmärk 52 000 euroga, Kuressaare vanalinnakooli spordiväljak 305 000 ja Kuressaare kunstmurustaadioni tribüün 30 000. Ja nende objektide puhul siis veel kord ütleme, et need on tegevused, mida me kindlasti soovime teha järgnevatel aastatel, ehk need ei ole siis ära jäävad asjad ja ideaalis võib-olla õnnestub ka mõni veel see aasta tagasi tuua, sõltuvalt siis maksulaekumisest ja riigipoolsetest täiendavatest toetustest Saarema vallale. Ja investeeringud, mis on siis osaliselt valmis või lõppjärgus ja mis tulevad siis 2019 aasta jäägist eelarvesse üle, on siis mullutude helikopteriplats, lemmikloomade varjupaik, Laimjala käo puurkaev, siis viie asula valgustuse projektide raha, kunstlume tootmise, Valjala välitreeningkeskusest, Tulteroosi lastaajast, vanalinna kooli projekteerimisest ja sotsiaalkorterite ostmisest ja Sandla voolu sotsiaaleluruumist, et need on siis tegevused, investeeringud, mida sellises mahus eelmine aasta ei tehtud või jäi siis teatud jäägid, et ei läinud nii palju raha vaja või on objektiga alustatud siis mõnevõrra hiljem ja sisuliselt kogu töö on ette nähtud selle aasta jooksul ära teha. Siis uued asjad eelarves on investeeringud, mis puudutavad siis kõik vaid kaasrahastusega objekte, ehk ühtegi uut investeeringud, mis on 100% Saarema valla enda vahenditest esimesel lugemisel sellisel kujul sisse ole toodud, mis ei tähenda, et mõni objekt on vaja siiski tuua, aga praegu on siis õljuki soetus, 144 000 on kogumaksumus, sellest vallaosa 21 000, siis on Nasva sadama teine etapp, kogumaksumus 142 000, vallaosa 26 000 ja matkabussi teine osamakse, Sandla rahvamaja kinoekraan ja Kuressaare hoolekande juurdehitus. Need kolm siis investeeringut on kõik 100% siis kaasrahastusega, riigi rahastusega, et nende osas siis oma osalust nõutud ei ole. Ja nüüd ütleme selles valguses üks meeldiv slaid, mis näitab ära, kuidas siis kohalik omavalitsusi riigi poolt toetatakse. Mustas kirjas on siis see, mida riigieelarvega on ette nähtud kõigile Eesti omavalitsustel, ehk 70 miljonit investeeringutoetuseks ja siis ainult uuteks investeeringuteks ja teatud inventaari soetamiseks. Realiseerimisaeg peab olema siis või ehitusaeg või soetamisaeg peab olema 21 aasta lõpuks, ehk selleks ajaks peab olema tööd tehtud. Ei tohi olla 2020 aasta eelarve objekt ega investeering ja ei tohi olla ka meie hankeplaanis 2020 sees, et see on siis nagu tingimus ja 70 miljonist siis Saarema vallale on eraldataks siis 3,44 miljonit ja sisuliselt see on nagu projekti taotlemine, ehk kui me tahame midagi selle raha eest teha, siis me peame esitama vastava taotluse koos kõigi vajalike osadega ja alles siis me saame selle raha. Siis teine suur grupp on 30 miljonit kohalike teedehoiuks, ehk Saarema vald saab sellest päris arvestatav osa, 1,4 miljonit. Ja kui me eelmine aasta rääkisime rekordaastast Saarema mõistes, et me saime väga palju kruuskattega teid teha mustkattega teedeks, siis selle aasta eelarves oli põhieelarves on siis sees oluliselt väiksem summa, aga nüüd tänu sellele toetusele, mis on siis üle 1,4 miljoni, saab tegelikult Saarema vald ka see aasta päris arvestatavas mahus mustkattega teid juurde teha ja teisi teede alaseid töid, et arvatavasti see aasta kujuneb teedeehituses sama heaks Saarema inimestele kui eelmine aast, et väga paljud kohad saab teha paremaks ja väga paljud kohad saavad endale ka must katte, et selles osas on väga positiivne otsus. Ja viimane siis suur grupp on 30 miljonit tulude stabiliseerimiseks, ehk kuna oma tulud kohalikel omavalitsustel langevad, et siis täiendavaks siis katteks on tulubaasi Saarema vallale siis ette nähtud 1,26 miljonit eurot
ja see oluliselt aitab ka seda meie poolt prognoositud 2,6 miljonit praegu katta ja me saame rääkida, et ikkagi oluliselt väiksematest järgnevatest kärbetest, kui võibolla esialgu arvasime. Et need on need numbrid, mis kindlasti teevad rõõmu ja annavad Saarema vallale selle kriisi ajal sellise positiivsema tõuke ja saame loota, et võibolla need ei jää ka riigi poolt viimasteks toetusteks sellel aastal. Ja see on siis ülevaade esimesest lugemisest, nii nagu kõigis komisjonides, kus ma rääkimas käisin, ütlesin kogu aeg ka seda, et iga päevaga ja siin ma ei liialda, et näiteks teisipäeval me saime need numbrid, mis on siin viimase slaidil, ehk täpse jaotuse eurotäpsusega, kui palju Saaremal eraldatakse. Eile me saime siis teada täpse summa, kui palju siis laekus reaalselt meile vahendeid märtsi maksude pealt, et iga päevaga me saame jälle mingid numbrid selgemaks, mingit infot juurde ja sellest lähtuvalt kindlasti teiseks lugemiseks on tehtud jälle korrektuure, et kuidas on planeeritud siis kulud ja tulud saada tasakaalu ja missuguseid mooduseid siis vallavalitsus volikogule kavatseb esitada. Et see on siis lisaeelarve, esimese lisaeelarve kohta praegu minu poolt kõik ja olen avatud küsimusteks. Aitäh! Aitäh! Kas on küsimuse soove? Minul on soove. Mina ei ole näinud ühtegi, et oleks laekunud. Aga kes soovib? Mina soovit. Mart Maastik. Jaa, mina olen. Hääle järgi tuntab, palun. Ja vabandust, ja ma läksin tõelda. Et küsimus on selline, et eelarvest on ära kärbitud vanalinna kooli staadioni renoveerimise raha. Küll aga on järjekordselt Nasva ja Jõe sadama erakätes kuuluva Jõe sadama renoveerimine teine etapp. Et kuidas need otsused käivad, et prioriteedid, et erakapitalile kuuluvale sadamale meil on raha, Ja mitu etappi neid veel tulemas on? Et miks niisugused prioriteedid? Aitäh küsimuse eest, palun. Aitäh. Et nii nagu me ka ütlesime, et üksnes kaasrahastusega objektid on sees ja kui me räägime 20+ 1000 eurost, mis on siis mõeldud Nasvasadama teise etappi oma osaluseks, et 26 000 eurot. Et jah, selline summa on siis Nasva sadama teise etappi planeeritud valla poolt ja seda sadamat ei saa kindlasti käsitleda 100% erasadamana, et seal on see kasutamiskord ja kogu see temaatika on mõnevõrra teissugune. Ma olen täpsustav küsimus, teine küsimus, et kas saaks seda kasutuskorda avalikult kuskilt näha, et kuidas on see seotud vallaga? Sa ütlesid, et on olemas sadama kasutuskord. Praeguses lepingus on kirjas küll selline asi, et vallal ei ole seal mingit pistmist peale rahastamise. Me täpsustame selle üle, et mis moodi on tagatud seal avalik huvi, et seal on kasutatud avaliku raha. Et selle me siis järgmine volikogu võime suuliselt, aga võime kirjalikult saata ka enne. Alus kindlasti suuliselt ka järgmises volikogus. Aitäh. Aitäh. Veel küsimusi? Anti Toplan soovib küsida. Palun, Anti Toplan. Aitäh ettekandjale, et Madis, sinu ettekandes selgus, et 1,34 miljonit on siis prognoositav miinus praegu ja samas sa avaldasid lootust, et see valitsuse toetus ei jää mitte viimaseks. Et küsimus, et kui nüüd need valla poolt alalaekunud tulumaksu prognoos kindlasti on õige, aga kui valitsus seda erakordselt Saarema eriolukorda silmas pidades plaanib toetada või üldistest meetmetest ja see siiski tasakaalustub ehk prognoos jõuab juba varem vastuvõtud eelarve tasemale parimates lootuses. Et kui see prognoos on pigem positiivne, siis milliste põhimõtete alusel
arutatakse toetuste taastamist, mida praegu plaanis on kärpida enne kõike, siis pean silmas MTÜ-de toetusi. Aitäh. Otsest jah, sellist prioriteetsuste tabelit ei ole, et kuna kõik valdkonnad on olulised ja siin tuua välja nüüd mõni valdkond, et pigem võiks välja näha see siis ikkagi proportsionaalne taastamine siis kõigile. Ehk kui olukord tõesti, nii nagu ka Antti Toplan viitas, on osutub paremaks, kui me praegu oleme prognoosinud, et siis minu hinnangul oleks kõige õigem, et proportsionaalselt kõigile valdkondadele hakkame tagasi andma, olgu need siis külarahad, kultuuritoetused, sporditoetused või kirikute toetused, et selleks ma arvan kõige õiglasem. Aitäh. Aitäh. Meil küsimusi. Aivar Aru, registreerida ennast. Taavi Rahmuste järgmine. Jah, Aivar, palun. Võib küsida. Jah, aitäh. Et küsimus Madisele, et ütlesid, et märtsikuu laekumine tuli ära. Et mis need numbrid näitasid? Kas see oli planeeritud puudus või oli vähem ja kui palju oli vähem? Et vähem oli see 404 üle. Ma võtan selle slaidi korra endale ette. Ma tean, et ma teile praegu ei saa seda vist näidata. Tuleb kohe ette, et ma panen uuesti selle slaidi ette. Nii, siin on siis näha uuesti see info, mis ka ennem oli jutuks, et ettevõtted siis olid deklareerinud sisuliselt siis 2,4 miljonit, mis oli oluliselt rohkem, kui oli meil planeeritud, aga reaalselt nii-öelda kassasse jõudis ja lõpuks maksmeks läks, siis oli see summa 1,95 miljonit eurot, ehk miinus 200 000. Aga veel kord, paljud ettevõtted kasutavad praegu siis riigi poolt antud võimalust makse ajatada ilma siis täiendavate sanktsioonideta ja seetõttu me ei tea, kas sealt jääb ka hilisemas faasis midagi saamata või sealt maksakse midagi tagasi siis hilinemisega. Et hetkel on siis 200 000 seda miinust, mis või üle 200 000 siis täiendavat miinust. Aitäh! Aitäh. Võib küsida, jah? Kaasava eelarve eesmärk on nüüd parandada kogukondade vahelist koostööd, tutvustada inimestele eelarve koostamise põhimõtteid ning kärgitada inimesi midagi reaalselt ellu viima. Kaasav eelarve on selline asi, mida paljud ootavad. See paneb inimesi ühiselt mõtlema ja tegutsema. Ka vald saab sealt väga palju uusi ideid. Ja Kuressaare linn oli üks esimesi Eestis, kes selle kasutusel võttis. Täna soovitakse see täitsa täielikult ära jätta. Et kas on olnud arutlusel siiski see kas või pooles mahus teha näiteks sügisel? Pigem on praegu tõesti nii, et kui vaadata ka neid negatiivse eelarve kärpeid, mis puutub investeeringuid, et siis kõik on olulised asjad, kõiki asju tahaks teha, aga ma ütlen, et praegu me näeme kõige suuremat, ütleme, vaeva ja kõige suurem motivatsioon on taastada ikkagi vanalinna kooli investeering ja pigem praegu me ei näe võimalust, et 2020 aastal kaasavad eelarved saaks teha, et kõik vahendid, mis me suudame täiendavalt leida, me pigem suunaks sellesse, et me saaks ikkagi vanalinna kooli staadioniga ideaalis edasi minna. Et praegu jah, ma arvan, et õigem oleks kaasav eelarve teha siis, kui on head aastad ja kodanikud on selle hästi vastu võtnud ja pigem proovida praegu siis suunata valla raha nendesse objektidesse, mis on kohalik omavalitsuse kohustus tulenevalt seadustest ja kõik teised projektitoetused jäävad siis ootama paremaid aegu. Et need on lihtsalt valikute küsimus, aga praegusel valla valitsusel pigem me otsime vahendeid, et saaks vanalinna kooli staadioni ka edasi minna. Aitäh. Rohkem küsimusi ma praegu ei näe. Palun, Mart Vastik, palun küsida. Kirjutasin ka siia kõrvale, et palun küsida. Küsimus, me ootasime me Volisesse. Ma ütlen vahele, et Volises on ka mitu registreeritud küsimustel.
Ma ei tea, kas ma võin nüüd esitada või... Palun, jah, aga... Aitäh, mul on selline küsimus. Jah, et mul on selline küsimus ettekandjale, et kas on plaanis ka ametnike palkasi kärpida seoses eri olukorraga ja kriisiaega? Oleme teinud loomulikult ka sellised stsenaariumid ja läbi arvutused, et kui kogu vallasüsteemis töötab 1500 inimest ja oletame, et see stsenaarium, mis praegu meil on miinus 10% peale arvestatud, on mõnevõrra veel negatiivsem, et selles valguses me oleme teinud ka plaanid, et tõesti kärpida ka vallasüsteemi töötajate palkasid, aga seda on riigi poolt meile ja minul isiklikult juba korduvalt ja korduvalt öeldud, et palume selle juurde tulla vaid kõige viimases hädas ja eks me nüüd ootamegi, et kas riik siis kavatseb ja soovib need vahed kinni maksta, mis jääb meil tulumaksust laekumata, aga hetkel on jah ühesed sõnumid, et mitte palkade kärpimist ette võtta, aga me oleme ikkagi need arvutused ära teinud, et meil on olemas arvutus, mis näitab, kui on vaja kokku hoida 1 000 000 eurot veel. Meil on olemas 0,5 miljoni arvutused ja ka seda siis erinevate allatavate asutuste ja vallavalitsuse lõikes. Et need tööd on kõik tehtud ja ootame nüüd järgnevalt sisendeid riigilt. Vaatame, mida teevad teised kohalikud omavalitsused, sest kõik on praegu ootel, kuna sõnumid on väga selgelt siis valitsuse poolt, et palkade kallale mitte minna, aga me näeme, et reaalne olukord võib osutuda selliseks, et me peame ikkagi minema. Aitäh, ma täpsustaks veel kord. Küsimusi ootan mina valisesse, mitte Teamsi chatti. Veel kord. Oline on niimoodi... Seda ma ütlesin kohe istungi alguses ka, sest ei ole küsimus, et kas on võimalik siin mitme ekraaniga tegutseda ja lisaks need küsimused lähevad ka protokolli ja selle volise kaudu on nad siis kohe olemas. Palun, kellel on oluline küsimus, mis praegu on nüüd jäänud nagu vastuseta, siis kirjutate. Meil on 3-4 inimest on volises ju järjekorras ootel, küsimust järjekorras, minul näitab küll. Tiina Luks tahab küsida, Aare Martinson tahab küsida, Vello Runtal tahab küsida. Aivar Aru sai küsitud. Meil ei ole kõike. Ja mina näen ka, et on küsimused ja ma selle pealt ütlesin ka vahele. Ma palun siis järjekorras, Tiina Luks. Meil ei ole neid parati. Tiina, palun. Jaa, tervist Madis, et küsin selle kohta, see mitte niivõrd konkreetselt meie lisaeelarve kohta, aga kas on kuidagi omavalitsusjuhtidele riik nagu seda ka, seda loogika põhjendanud investeeringu toetuste osas, et miks sinna on pandud see klausel juurde, et peavad olema ilmtingimata uued investeeringud kui kohalikud omavalitsused on. Selgelt täna kimpus sellega, et hakkama saada kavandatud investeeringutega. Jah, seda on selgitatud selle põhimõttega või loogikaga, et nad tahaksid, et see oleks täiendav uus raha majandusse, selleks täiendav uus raha ettevõtlusesse ja ehitussektorisse ja et kohalikud omavalitsused ei hakkaks riigipoolse toetusega siis katma oma eelarvelisi puudujääk, et jah, see on selles mõttes äraspidine loogika ja ega täpselt me ei suudagi seda nagu ära põhjendada, et miks ta nii on mõeldud, sest ehitussektor saab täpselt ühe summa ikkagi ja investeeringud on täpselt ühe suurused ikkagi sõltumata sellest, kas me paneme ta oma objektidesse või uutesse, sest lihtsalt siis on peame mingid oma objektid ära jätma. Et aga jah, ideeliselt oli nii, et on täiendav toetus, mille eest soovitakse siis majandust turvutada ja sellega ei nõustuta, et sellega tehakse siis juba varasemalt planeeritud asju, et neid eeldatakse, et me suudame nii kui nii ära teha. Aga reaalne elu on teine ja seda ütlevad kõik teised kohalikud omavalitsused ka Eestis. Aitäh! Nüüd ilmusid mulle ka küsimused. Aivar Aru sai vist oma küsimusele vastuse. Tiina Luks, siis Taavi. Sai vastuse. Siis on Vello Runtal. Aitäh. Me vähendasime tulubaasi 2,6 miljonit ja tegime valmis esimese lisaeelarve ja saime tulemuse sellise, millega me oleks hakkama saanud. Ja siis meil puudus teadmine, et me saame riigilt raha.
et täna me saime teadmise, et me saame riigilt sisuliselt 1,3 miljonit tuludesse raha juurde. Et kui nii võtta, siis see on nagu leitud raha, kui me nende eelmiste eelarve kärvetega kõige oleme nõus. Aga nüüd ongi selline väike mure, et kuna teiseks lisaeelarveks ju lugemiseks vallavalitsust ilmselt väga tugevasti muudab seda eelarvet ja projekti, siis on väga raske muudavse ettepanekuid teha. Praegu me kuulsime, et esimene prioriteet on vanalinna kooli staadioni tagasitoomine. Aga ma küsiks nüüd, et mis on need järgmised 1 miljoni eest prioriteedid? Kas te toote tagasi koolimaja remondid ja pisiremondid või toote tagasi hoopis Bellinghauseni mälestusmärgi? Et kas tuuakse tagasi remondid või investeeringud? Ma täpsustan veel kord, et tagasi me tuua sisuliselt riigipoolsete toetustega ei saa ühtegi asja, kuna nende eest, selle raha eest, mis oli osutus nüüd tõesti võibolla miljoni võrra suuremas, kui me esialgu julgesime prognoosida, selle eest me ei saa teha ühtegi olemasolevat investeeringut, mis on meil eelarves sees. Ehk kui me soovime vanalinna kooli staadionit teha, selleks me peame leidma täiendavad kusagilt uued vahendid, sest see 3,44 miljonit läheb üldisesse ehitussektorisse ja sealt see ei tule otseselt vallavalitsuse eelarve nii-öelda aukude lappimiseks. Ehk see on see, nagu, mida ka Tiina Luks küsis, et teatud äraspidine loogika. Et seetõttu, kui me tahame vanalinna kooli staadionit ehitada, peab see olema täiendav raha, mitte olemasolevate toetuste siis raames, sest seda raha, mis me praegu oleme saanud, me selles kasutada ei saa. Ma täpsustan küsimust. Eesmärk oli see 1,3 miljonit, mis tuleb tulubaasi stabiliseerimiseks. Et sellel on ikkagi vallavalitsusel ja volikogul on oma vabad käed. Et siin me saame kasutada igas asjasse ja volikogu on siin lõpliku otsuse tegija ja siin vabariigi valitsus ei saa meid keelata ja käskida. Aitäh. Ja selle rahaga tõesti ja seda raha me oleme juba esimesel ka tutvustusel planeerinud siis kulude vähendamisena ja kui me räägime miinus 2,6 miljonit, siis see 1,3 miljonit katab sellest ära poole. Veel on vaja vähendada 1,3 miljonit eeldusele, et see jääb miinus 2,6 miljonit. Et selles valguses me saime 700 000 oleme tänaseks, mis ma ka ette kantsin, ja lisaks siis täiendavalt investeeringud, mida saame ära jätta. Et enam vähem kui see eelarve tasakaalu saada. Ehk see oli meil tegelikult juba arvestatud. Jah, me saime paar 100 000 eurot prognoositust rohkem, mida ma ka rahanduskomisjoni ja sotsiaalkomisjoni ajal veel ei teadnud. Aga veel kord, miinus 2,6 miljonit on meil ees. Ja sellest meil on praegu ikkagi teatud osa on katmata, mis siis kas saab olema palkade kärpimine, saab olema riigipoolne täiendav tugi või parem maksu laekumine meie prognoositust, et need on need võimalused. Aitäh! Küsimus ka järjekorras on Andres Tinno ja siis Tõnu Peder. Andres, palun! Siis jääb ootele, siis palun Tõnu. Väga arvasti kuulda. Korraks oli midagi. Aare on kirjutanud, et ta loobus oma küsimusest. Ja Andresel on ilmselt tehnilised probleemid ühendusega, et vist ma saan aru. On vahepeal sees ja vahepeal välja. Ja aga Tõnu Peder, kes korraks näitas, et tal on küsimus ja on loobunud. No kas siis võime praegu... Andres Tinno oli ka. No Tinno ei saa nagu liinida. Aga tänan siis praegu ettekandjat ja kaasettekanne teadaolevalt on rahanduskomisjonid ja siis kindlasti ka need komisjonid, mis on võtnud oma päevakorda ja kui soovivad arvamust avaldada, siis antke jah, 7 komisjonid. Seitsmes mai ütles ära. Ja selle ma ütlen lõpus ja võin ka praegu öelda, et 7. mai kell 2 aadressil praeguda, et Saaremaa valda suudab ettekandjat oodatud, aga palun siis kaasettekanne Jaanus Tamkivi, rahanduskomisjon. Aitäh, lugupeetud kolleegid. Rahanduskomisjon lisaeelarve eelnõu oma esmaspäevasel istungil menetles.
vallavanem tegi ettekande ja arutelu oli väga asjalik. Rahanduskomisjon arutelu lõpuks mõistis nagu väga selgelt, et väga raske on tänases olukorras veel seda lisaeelarve numbrit ja suurust määratleda, kuigi kõik toetavad seda ja said aru, et see on samm vajalikult suunas. Et lähitulevik peab andma siin meile täiendavalt informatsiooni ja loodame, et siis teiseks lugemiseks, esimese lisaeelarve teiseks lugemiseks meil on seda informatsiooni rohkem. Oluline saab siin olema aprillikuu maksulaekumiste number, et sealt on ilmselt näha, kui sügav see lõige siis tegelikult peaks olema ja selle järgi saaksime seda eelarvet ei ole täpsemini planeerida. Kokkuvõtlikult rahanduskomisjon selle lisaeelarve esimese lugemise läbiviimist volikogus toetas. Aitäh! Palun, kas on veel komisjoni esimehi, kes sooviksid kaasettekannet teha ettevõtlusmajanduskomisjon teatavasti ja sotsiaal- ja tervishoid on, kelle protokollid meil on? Aivar Aru tohib, ettevõtlus majanduskomisjon. Et ettevõtlus ja majanduskomisjon, jah, kuulis lugupeetud vallavanema ettekannet, oli elavaid arutelusid ja põhimõtteliselt jääme ootama täpselt nagu rahandus ka ütles, et mis juhtub aprillikuus ja millised saavad olema need muudatusettepanekud, mis siis tulevad komisjon liikmete poolt, valitsuse poolt ja küsimus ei üks üles komisjon liikmel Andres Tinno küsimus, et kui 7. maiks tulevad on muudatusettepanekute tegemise viimane päev, siis millal siis volikogu liikmed saavad teada valitsuse poolsed seisukohad. Et see Madis lubas siis vastata, kas volikogus või peale seda. Palun vastus. Et nii nagu ma ka siis ütlesin, et me proovime teha kõik selleks, et me saame vähemalt sellise kahepäevase siis nihk, et mingid indikatsioonid siis volinikel on teada. Et aga meil on samamoodi iga tund, mis me saame juurde, on väga oluline ja tähtis, et volikogu liikmed ikkagi lähtuvalt oma nagu soovidest ja tõekspidamisteks võivad need muudatusettepanekud ju kõigest sõltumatuna ikkagi teha, et see võimalus on ja siis ei pea keegi hakkama siin viimasel päeval või viimasel kahel päeval kiirustama, et ka meil võib minna vaja lõpuks seda kõike, neid kõiki päevi, et valla valitsuse poolt need muudatused sisse viia. Aitäh, Madis. Aitäh ja sotsiaal- ja tervishoiukomisjoni poolt Tiina Soovitsa. Ei, ma arvan, et ma ei soovi rohkem midagi öelda, aga ma viitan, et äkki saab siis Andres Tinno oma küsimuse esitada, et paistab, et ta praegu on nagu tagasi. Andres, kuidas on sinu küsimusega? See on küll millisel kutimusel niimoodi hiljem. Kas on kuulda? Nüüd on kuulda, palun. Mul on selline küsimus, ma ei saanud ka komisjonis sellele vastust, et ma korra mingi aeg tagasi sattusin nii-öelda rahandusministeeriumis, kus on riigikassa, kus näitas ära siis meie eelmise aasta tulemuse. Ehk ja seal oli selline põhitegevuse tulem tuli 4,7 miljonit vist või 4,5 miljonit, ma peast ei mäleta. Ja meie prognoos oli nii-öelda 3, millegi aastal 2019. See tähendab seda, et üks üle miljoni või natuke rohkem peaks tulema nagu sellesse eelarvesse raha üle. See raha on alles või ma eelarves kuskil seda kajastamist nagu ei näe, et kus ridade pealt ma selle üles peaks leidma. Et üks rida oli need investeeringute rahad tuli üle, aga see ei ole kogu summa, et kus on need ülejäänud rahad. Aitäh! Et täpselt jah, suurusjärk oli volinikul õige, et 4,4 miljonit oli siis tõesti see summa, milles siis praegu on sisuliselt 2,5-2,6 miljonit planeeritud siis lisaeelarvega kasutusse võtta ja kusagil 1,5 kuni 2 miljonit on see summa, mis on siis broneeritud nii-öelda vallavalitsuse saamata jäänud tulude katteks, kuna me teame, et poolteist kuud ei ole saanud spordikoolid, teised allatavad asutused mitte mingit müüki teha
Ehk see on projektide summade katteks, see on praegu nende summade katteks, mis siis seisavad hajaasustused, keskväljaku garantiiraha ja muude investeeringute jäägid. Ehk teatud selline puhver raha on vallal olemas, aga me teame, et näiteks müügiprognoosid alatavate asutuste poolt on meil praegu kärpimata ja sealt meil tuleb ka veel selline eeldatavasti kuskil poole miljoniline kate leida, et need on kõik siis nagu tasaarveldusega või tasakattena mõeldud siis sellest samast rahast, millest Andres Tinno vihjas ja seda me tahame siis ka nüüd siin lähiajal eelarves siis ära kajastada. Et ta on meil praegu siis jah, nii-öelda reservis, aga me teame, et meil on ka teispidi kajastamata näiteks oma tulu ja kaupade teenuste müük. Kas meie saan vallavalitsust, on volinikud ei tea mitte midagi sellest? Et te tulete lisaeelarvega välja, te teate, et teil on raha reservis ja te volinikele mitte midagi ei ütle. See on nagu ikka tore lahenemine. Ma veel kord täpsustan. Aitäh, repliigi eest. Et ma veel kord täpsustan, et eelarve on esimesel lugemisel alles koostamisel ja ka see rida, mis on siis teenuste ja kaupade müük. Näiteks seal ei ole ka kärbete olnud, aga me teame, et juba poolteist kuud ei ole saanud ka me näiteks teenuseid müüa. Et teatud asjad me palume siin volikogu liikmetelt mõistmist, et me vaatame need üle, kui me oleme saanud täpsemaid andmeid. Et mitte midagi ei ole ju valla eelarves selles mõttes salajast ega mitte ühtegi summat, mis sa kellegi eest salas hoida, aga need nõuavad veel täpsustamist ja nendega meil töö praegu rahandusteenistusega käib. Aitäh! Nüüd, kas ma võin oma teise küsimusega küsida? Hästi. 160 000 kaasfinanseeringut sakraalehitistel, et mis projektidega või mis projektid see aasta tegemisse lähevad, kus me kaasfinanseerime? Tegu on siis igaaastase siis sakraalehitiste toetuste rahadega ja kõige suurem projekt on see aasta minu teada kihelkonna kiriku torni renoveerimine. Eelmine aasta oli siis Kuressaare Laurentsuse kiriku torni renoveerimine ja need rahad on jah, mõeldud siis 100 000 ulatuses siis see aasta kihelkonna kiriku torni kiivri renoveerimiseks. Ja pluss siis 200 000 tuleb siis täiendavalt muinsuskaitsealasest toetusest juurde, et see on siis see kaasrahastus, millest siis jääksime ilma, kui me seda 100 000 selle objekti jaoks ei anna. Ja ülejäänud 60 000 siis läheb juba väiksemates mahtudes teistele sakraalehitistele üle Saarema. Aitäh! Aitäh! Nüüd küsimus komissionid esimestele, kas keegi, kelle komissionis arutati lisaeelarve, soovib veel teha kaas ettekannet või avaldada arvamust. Ei näe, ei kuule, siis lõpetame sellega esimese lugemise. 7. mai kell 2 on muudatusettepanekute tähtaeg, nagu ikka aadressile raekoda@saaremaavald.ee ja sellega on esimene lugemine lõpetatud. Aitäh! Nüüd on mul teile küsimus. Tavapäraselt oleks meil praegu paus. Tehniliselt on see vist, lööks meie süsteemid korraks natukene segi. Kas keegi protesteerib väga ägedalt, kui me jätkaksime? See on mõistlik. Lähme edasi, lõpuni. Aitäh teile toetuse eest. Ja järgmine päevakorra punkt on alles kolmas. Jätkab Madis Kallas, Saarena vallavalitsuse struktuuri ja teenistuskohtade koosseisu kehtestamine. Aitäh! Antud eelnõu on siis koostatud nii nagu ka tegelikult lisaeelarve juba ennem kriisi ja täpselt samal päeval, kui Saaremat tabas siis kõige suurem nii-öelda kriisi aeg, ehk 12. märts, me tulime välja ka antud siis eelnõuga. Tegime ära siis avalikustamise, tegime ära vajalikud vestlused siis inimestega, keda see mõjutab. Lisaks osalesin ka osavallakogu juhtide ja... Kuidas sul praegu vedude sõitudega on? Tõnu, meil on kõik hästi, kui sa oma mikrofoni kinni paned, aitäh. Sinna pidi tulema ju lembit.
Ei ole lembitud, palun pane oma mikrofon kinni. Et saan jätkata, et ühesõnaga koos oleks siis osavallakogu juhtidega ja kogukonnakogu esindajaga toimus 12. märts ja vahepeal siis oligi tuli see kriis vahele ja tegelikult see protsess jäi seisma. Et võrreldes siis varasema oktoobrist oleva otsusega, siis mis volikogu poolt on kehtestatud, on teinud vahepeal vallavalitsus kaks muudatust. Esimene muudatus siis 4. veebruarist sellest aastast, kus siis viisime ehituse ja planeeringosakonnast ühe ehitusinseneeri ameti koha üle majandus- ja haldusosakonna koosseisu. Ja teine muudatus oli siis, et moodustati sotsiaalosakonna, sotsiaalolekande teenistuse ameti assistendi töökoht ja mõlemad muudatused siis vastavad sellele põhimõttele, mis vallavalitsusel on, et kui volikogu on kinnitanud struktuuri ja eelarve, siis ühe eelarve aasta piires on õigus siis vallavalitsusel teha muudatusi, aga need peavad kinnituse saama ka volikogus, et neid muudatusi saaks käsitleda üle ühe eelarve aasta ja meie seda teha soovime ja seetõttu on ka toodud need siia volikokku siis kooskõlastamiseks. Aga nüüd on mul kolmes siis suures blokis planeeritud muudatused, mis puudutavad Saaremaa vallavalitsuse struktuuri. Kõigepealt Laimjala, Mustjala, Pihtla, Pöide, Salme ja Valjala teenuskeskuste infospetsialistide töökohtade koondamised. Et taustaks siis see, et haldusreformi järgselt on nad tegelenud mitmed äärmiselt vajalike siis tegevuste ja projektidega, näiteks digitaliseerinud ehitusvaldkonna dokumente või tegelenud arhiveerimisega, kui tänaseks on, et kas täielikult juba lõppenud või siis kohe lõppemas erinevates teenuskeskustes ollakse siis selles osas erinevas tööfaasis. Ja samuti on ka riigi poolt tulnud selgede suunised, et ka riik soovib üha rohkem, et raamatukogudes saaks teabekandjad suuremas mahus, kui nad seda praegu on. Ja sellest lähtuvalt on ka Saaremaa vallavalitsus teinud volikogule ettepaneku, et võiks olla siis ka Saaremaa mudel see, et me liigume siis selles suunas, et raamatukogud võtavad päris palju rolle üle. Mis puudutab siis ka seda tausta, et miks just nii, siis loomulikult on ka meil olemas teatud perioodide tagant ka erinevaid kaardistamisi, mis puudutab näiteks erinevaid toiminguid meie andmesüsteemis Delta, ehk me näeme ära, kui palju mingist teenuskeskusest on tulnud siis erinevaid töövoogude algatamisi, kui palju kirjade registreerimisi ja kõike seda, et ka see on näidanud, et sellises koormuses seal enam tööd ei ole ja me pigem soovime siis teatud asjad ümber korraldada. Siis panen ette ühe slaidi, mis näitab, et kuidas Saaremaal on siis jaotatud või kuidas Saaremaa peal on laiali meie raamatukogud, ehk pilt on selles mõttes väga ilus, et see näitab ilmekalt ära, kui hästi on tegelikult kaetud Saaremaa raamatukogudega ja kui hästi on või kui lähedal erinevatele küladele asuvad siis Saaremaa valla raamatukogud. Ja need kõik raamatukogud ei ole lahti esmaspäevast reedeni, vaid on kas raamatukogused, mis on lahti siis kas kaks päeva või kolm päeva nädalas, aga suures pildis on raamatukogude võrk kindlasti inimestele lähemal olev võrgustik, kui seda näiteks on ka teenuskeskused või koolid, lastaiad või rahvamajad. Et raamatukogused on meil kõige rohkem ja nad asuvad ka väga hästi üle Saaremaa siis laiali. Ehk kui me räägime infovahetuse kohast või infokandja rollist, et siis kindlasti raamatukogud seda olulisel määral võiksid isegi paremaks teha, kui ta on praegu. Siis teine slaid näitab ära, kuidas meil on, kui volikogu sellisel kujul struktuuri heaks kiidab, kuidas näevad välja teenuskeskused ja teenistujate arvud erinevates siis piirkondades. Ja siin on näha siis, et on suures pildis on siis igal pool planeeritud tuleviku mudelina teenuskeskus juht ja sotsiaaltöötaja. Lisaks on siis nüüd juba mitmed kuud olnud tööl ka teenuskeskusjuhid Lümandas ja Kärlal. Ehk teenuskeskuste sellise mudeli tugevdamine on vallavalitsuse poolt volikogu otsusena siis varasemalt käinud
ja ma arvan, et see on ka see, mille nimel tasub ka tulevikus tööd teha. Ja eranditeks on siis Leisi kui suurima rahvarvuga ja suurima territooriumiga ühineja, kui võtta piirkonnad ja Läänesaare siis kolme piirkonnana, mitte ühe vallana, et suurima piirkonnana ühineja siis Leisi, et nendel jääks infotöötaja koht alles ja loomulikult ka Orissaares, kus siis ühinemislepinguga on kokku lepitud, et Orissaares võiks olla vähemalt 10 teenistuskohta ja suures pildis ta nii ka praegu on, et jah, 10 inimest seal igapäev füüsiliselt koha peal ei näe, aga tegelikult nii Leisi, Orissaare kui ka teatud juhtudel Tornimäe siis teenuskeskustes inimesed kaugtööd teevad ja kõik need, kes on kas Ida-Saaremaalt või ka muust meil töötavad, et nemad kasutavad seda usinasti ja tegelikult see kriis on nüüd veel ilmekamalt näidanud, kui hästi me saame ka vajadusel tööd teha distantsilt ja kaugtööna. Ja teatud erandid on siis ka kihelkonna ja lümanda näol, kuna seal ei ole praegu või kahe piirkonna peale üks sotsiaaltöötaja, siis ka kihelkonnal, kus ka teenuskeskuse juht on praegu siis osalise töökoormusega ja teenuskeskuse juht, kes on sinna varasemalt valitud, on lapsehalduspuhkusel, et siis sellest lähtuvalt ka kihelkonnal jääb infotöötaja koht alles. Ja üks erand, mis siin joonisel on küll näidatud juba number kahena, me loodame, et volikogu seda pärast toetab, on siis Laimjala teenuskeskus, et Laimjala teenuskeskuses on hetkel teil olevas eelnõus sees, et seal on üks kohtstruktuuris see näinud teenuskeskuse juht, siis loodame, et rahanduskomisjonist tulnud muudatusettepanek, et sinna ikkagi ka sotsiaaltöötaja koht luua läheb läbi ja siis ta vastab ühinemislepingule ka see struktuur, mis siis loodetavasti volikogu poolt täna kinnituse saab. Ja mis puhutab veel Laimjala sotsiaaltööd, et siis Laimjala sotsiaaltöö on seni ära katnud siis eeskoste spetsialist ja seda väga edukalt, et kindlasti see teenus Laimjala piirkonnas ei olnud katmata ka varasemalt. Ja panen ette ka kolmanda slaidi, mis puudutab siis Saaremaa haldust, kuna nad on kõik omavahel seotud siis teenuskeskustega, et siis lihtsalt korra veel pilti näidates, et mis moodi on hetkel keskusest Kuressaares päris kauge. Ja need on siis seotud teenuskeskustega tehtavad muudatused. Siis teine muudatuste grupp on turismi ja turundusteenistuse loomine. Jälle ei ole siin küll sees seda turunduse poolt, aga loodame, et ka siin läheb rahanduskomisjoni muudatusettepanek läbi, kus siis ettepanek oli lisada teenistuse nimele ka turunduse pool, et oleks veel rohkem välja toodud ka see turunduse tähtsus ja seda eriti praegu, kus on kriis päris valusasti Saaremaa pihta löönud, et me saaksime ka selles osas veel jõulisema üksuse ja saame sealt väga, väga hästi siis ka seda väljumisplaani hakata ellu viima ja kindlasti turundusel kogu Saaremaa mõistes on oluline roll. Ja miks selline samm ehk, et miks siis on plaanitud Visit Saaremaa töö sellisel kujul nagu praegu ta toimub lõpetada, on see, et kui Visit Saaremaa loodi 5 aastat tagasi, siis oli Saaremaal veel üle 10 kohalike omavalitsuse, oli 4-5 erinevat turismiorganisatsiooni ja tõesti pilt oli kirju ja ei külastajad ega ka paljud meie partnerorganisatsioonid mandrilt ega ka riik ühtsena ei saanud aru, et kuidas täpselt on Saaremaal turismielu korraldatud. Ja Kuressaare linn koos siis teiste kohalik omavalitsustega Saaremaal otsustas siis luua MTÜ Visit Saaremaa ja peamine siis raskuskese jäi siis turismi infopunkti kätte, mis asub siin samas Raekojas,
et sellest lähtuvalt siis on tänaseks see korrastus tehtud. Visit Saaremaa on ilusasti Saaremaa turismisektori kohalik omavalitsuste ja riigitasande asjad ühtseks katusorganisatsiooniks sidunud, aga nüüd on õige aeg peale 4 aastat teha järgmine samm ja see järgmine samm võiks siis olla, et turismi ja turundusteenistus tuleks siis Saaremaa vallavalitsuse teenistuseks sisuliselt siis osakonnaks. Ja miks see on praegu just oluline, on see, et käesoleval aastal lõpeb ära siis EAS-i poolne siht finanseerimine siis Saaremaa vallale ja suund on võetud siis turismikohtade uue juhtimismudeli põhisele rahastusele ja seal me oleme käinud nii abivallavanem Kristiina Marikuga kui ka ma olen käinud üksinda siis arutamas, et missugune mudel oleks ka EAS-ile kõige sobilikum ja ka nende suunis on olnud, et loomulikult suure võimeka valla siis teenistusena oleks see sõnum veel jõulisem ja ühtsem ja nende eelistus oleks ka, kui meie turismi- ja turundusalane töö käiks siis läbi valla valitsusega ametasutuse. Ja eelarvesse täiendavaid kulusid ei too, kuna turismiteenistuse ja turundusteenistuse palgafond tuleb üks ühele üle siis Visit Saaremaa tegevustoetusest ja sellega siis täiendavat kulutusi vallale sellest ei tuleks. Ja lisaks on seda toetanud kõik seotud organisatsioonid, on seda toetanud ka Visit Saaremaa üldkoosolek, et selles osas on tehtud head tööd juba ära ja kogu see teavitamine ja küsimustele vastamine on toimunud siin mitmeid ja mitmeid kuid ja tänaseks on jõutud siis nii kaugele, et saame seda volikogule esitada. Ja kolmas grupp on siis erinevatest muudatustest, siis vallavalitsuse süsteemis ei ole ühe osakonna põhine, ehk ehitus- ja planeeringuosakonnas moodustatakse planeeringu teenistus ja sinna viiakse üle siis majandus- ja haldusosakonna haljastuse peaspetsialisti töökoht, ehk edaspidi siis tegeleks ehituse planeeringu osakond ja selle siis üks rakuke planeeringu teenistus siis ka haljastusküsimustega, et siis näiteks maastikuarhitekti taustaga inimene, siis ehituse ja planeeringu osakonna üks maakorraldaja töökoht koondatakse, majandus- ja haldusosakonnas moodustatakse tähtajaline sotsiaaltranspordi spetsialisti töökoht ja tähtajaks oleks siis 31. detsember 2022. Lisaks majandus- ja haldusosakonna vallavaranõuniku ametikoht nimetatakse ümber ehitusinseneri ametikohaks, kuna seal osakonnas asuks nüüd kaks sarnast tööd tegevat inimest, et siis oleks ka mõistlik, kui need ameti nimetused oleks ühtsed, sest ameti juhendid seda sisuliselt juba praegu on. Sotsiaalosakonna sotsiaalolekande teenistuse koosseisus oleva projektijuhi töökoha tähtaega pikendada siis 5 kuud, ja arendus- ja kommunikatsiooniosakonna meediaspetsialisti töökoht nimetatakse ümber kommunikatsiooni peaspetsialisti töökohaks ja antud muudatus siis on tingitud sellest, et selle töökoha sisu ei ole ainult meediaspetsialisti valdkond, vaid see laiemalt ka kommunikatsioon ja kõik sellega seondub. Et on näidanud siis praktika, et töö iseloom on laiem ja tasuks ta siis ka nimetada vastavalt sellele. Ja arendus- ja kommunikatsiooniosakonnas moodustatakse energiamajanduse nõuniku ametikoht. Tegu on siis valdkonnaga, mis on minu hinnangul ja paljude teiste hinnangul Saaremaa vallas praegu sellisel tasemel katmata, arvestades selle valdkonna olulisust nii Euroopas, Eestis kui ka Saaremaal, ehk kõik see, mis puudutab tuuleenergia, päikeseenergia, kogu soojaenergia arendusi ja arenguid, et oleks inimene, kes kõigepealt esimese ülesandena kirjutaks valmis siis energiamajanduse arengukava ja loomulikult annaks sisendeid siis erinevatesse protsessidesse riigitasandil ja vallatasandil. Ja antud töökoha, ametikoha siis palgafond tuleb suurusjärgus 80% siis riigi vahenditest, aga tingimus on, et siis see energiamajanduse nõunik kataks ära ka Muhu ja Ruhnu selle valdkonna tegemised ja need kokkulepped on siis ka juba nende valdadega olemas, et see saaks ka nii olema. Ja palume siis komisjonil on siin, komisjonid juba toetasid, aga palume siis ka volikogul antud eelnõud toetada. Aitäh!
Aitäh! Ettekandjale on laekunud kaks küsimust. Kõigepealt Mart Maastik, palun. Mute ära, jah, vabandust. Tänan, jah. Et küsimus on selline, et ma vaatasin, et on osa neid töökohtasid on muudetud, tähendab spetsialistist on muudetud peaspetsialistiks. Et kas see on nüüd seotud sellega, et palgatase tõsta samal töötajal või on mingi muu põhjus? Põhjused on nii võimalus tõsta ja tõesti ka palgataset, kui selleks peaks vajadus olema, aga peamiselt see, et peaspetsialisti tööülesanded on mõnevõrra vastutusrikkamad ja teissugused, kui seda on spetsialisti ja me näeme, et meil on teatud asjades vaja seda tasandit, mida teeb peaspetsialist, mitte siis spetsialist. Ja järgmine küsimus veel on tagalus. Aitäh! Mul on väga hea meel, et Visit Saaremaaga tegeletakse, sellega on pikalt tegeletud ja ilmselt on sisenest õigem otsus, et Visit Saaremaa viiakse Saaremaa vallavalitsuse struktuuri või mõne teise sihtasutuse struktuuri. Aga siin on nüüd see mure, et Saaremaa vallavalitsuse vallavanema otsealluvuses on täna järelvalveteenistus ja sisekontrollerid. Et siin on oma loogika, miks nemad on otsealluvuses ja nad ei ole eraldi osakonnad. Aga see praegune teenistus, mis hakkab tegelema turismiga ja turundusega, peab ka tulema otsealluvusse. Siis ma küsisin ka seda eelmisel komissioni koosolekul, aga ma ei saanud seal sellist konkreetseid vastuseid, et miks see just peab nii olema, et näiteks see sama arendus osakond tegeleb samuti meediaga ja turundamisega, et miks näiteks on need konkreetsed põhjused, miks peab olema uus turismi- ja turundusteenindus just otsealluvuses abi vallavanemale. Aitäh! Aitäh! Eks need arutelud on kestnud tõesti pikalt, et Kristiina Marip on öelnud ka, et need näited on olnud kuni ligemale 10, et kuidas oli seda võimaliku mudelit kõige optimaalsem ja mõistlikum lahendada. Hetkel me valisime välja volikogule sellise mudeli siis esitamiseks, sest sisuliselt need osakonnad, me ei taha neid ehitada väga suurteks, lisaks teenistuse juht ja osakonna juht on sisuliselt võrdsustatud oma tööülesannetelt ja olemuselt, et kindlasti ta ei ole nüüd klassikaliselt nii, et see on osakond või teenistus, mida hakkab juhtima abi vallavanem. Et vastu pidi, et ikkagi teenistusel on ka selgelt oma juht, kes seda teenistuse tööd koordineerib ja nii saab see olema ka siis turismi- ja turundus teenistusel. Et lihtsalt nimetame siis nii, et me teeme ühe osakonna abi vallavanem alluvusse juurde, kuigi ta nimi on jah teenistus. Et see on olnud praegu vallavalitsuse pikkad arutelud siis arvamus, et eks siin on kindlasti ka omad nüansid, et mis võiks soodustada, et ta võiks ka olla seal arendusosakonna all, aga praegu on leitud jah, et ta jätta selle Visit Saaremaa kuvandist, jätta see nimi rohkem alles, sest kindlasti arendusosakonna nime me ei oleks saanud muuta turismi ja turundusosakonnaks, et siis oleks jälle arenduse funksiooni, arenduse siis nimi ära kadunud, et need on kõik nii tähtsad valdkonnad ja kindlasti tasuks neid ka vallastruktuuris sellisel kujul jõulisemalt alles hoida. Aitäh! Ja veel on küsimus Taavi Raunistel. Ma küsiks teise küsimuse kohe ära. Vabanduses? Jah, see sama teema haakub ikkagi, et Saaremaa ülejäänud majanduse arendamisega tegeleb loomulikult vald ja kõik me inimesed tegelema. Aga organisatsioonina me oleme andnud ülesande Saaremaa ettevõtluse ja arenguga tegeleda Saaremaa arenduskeskusele. Et miks me nüüd just ekstra selle Saaremaa majandusest näiteks 5%, mis on turism, 10% tööhoivust, miks me selle ekstra toome vallavalitsuse alla? Mis on need konkreetsed põhjused? Aitäh! Peamine ongi see, et need, nagu ma ütlesin, et riigiga läbirääkimised, mis on viinud selleni, et soovitus on, et ta võiks olla siis rohkem valla ja ta ei ole ka, ütleme, teda on lihtsam meil hallata, lihtsam neid suuniseid siis, mis tuleb volikogult või ka avalikuselt on lihtsam edas anda, et praegusel juhul ei salga, et üks variant oli ka laual see, et kui me need analüüse tegime ja et ka viia ta siis arenduskeskuse alla,
aga lõplik siis poolehoidja ikkagi selle pool, et, et nii erinevat ekspertidega, kui rääkides, et ta võiks ikkagi olla valla osa, et jälle kui ta läheb sihtasutus alla, siis tekib sealt jälle küsimusi, et kes ja kuidas ja me teame, et Saaremaal on veel üks turismi sihtasutus, et, et oleks ühtne ja selge vallas, vald tegeleb ka turundusega, kus on väga suur osa turismil ja see oleks siis vallavalitsuse nii-öelda osakond või teenistus. Et kõik asjad käisid laubalt läbi, aga meie hinnangul ja ka partneritega rääkides oli kõige mõistlikum variant siis ikkagi vallavalitsuse struktuuri tuua. Aitäh! Aitäh! Taavi Raunistel, palun! Eelnõust loeme, et siis seoses MTÜ Saaremaa tegevus ümberkorraldamisega moodustatakse uus struktuuriüksus ja seal on olemas ka siis turismiteenistuse juhataja. Täna me teame, et MTÜ-l Visit Saaremaa juht ei ole. Et kas ja millal on plaanis korraldada konkurss? Nagu ütlesite, siis praeguses olukorras on see väga tähtis altkond, millega tuleb tegeleda. Aitäh! No sisuliselt praegu ikkagi Visit Saaremaal on kohusetäitja olemas, et tööd kindlasti ei ole tegemata. Aga kui volikogu peaks selle struktuuri kinnitama, siis see on üks koht, mida me oleme valmis ka eri olukorra ajal juba siis konkursi välja kuulutama, aga me pigem eelistaks, et eri olukord oleks lõppenud, kui me saaksime konkursi välja kuulutada, et lihtsalt oleks lihtsam läbi viia vestlusi ja kõik seda korralduslikku poolt. Aga ütleme nii, et esimesel võimalusel, aga tahaks, et Eestis ei kehtiks enam eri olukord. Aitäh! Teist küsimust ei ole, Taavi? Ei ole, aitäh. Siis Andres Tinno, palun. Andres, see küsimus. Andres Tinno. Juh. Palun, siis tämä küsimus olette registreerunud. Sotsiaaltransporti tuleb üks inimene jälle juurde ja ma vaatan, mõlemad tähtajad on kuni 2020, et mis see täiendav inimene meile toob või teeb või mis ta tegema hakkab? Sotsiaaltransporti, mis puutab nüüd seda sotsiaaltransporti inimest, et siis tema tähtaeg on pikem kui 20 aastat, seal oli 21 aasta lõpp vist. Või oli see 22, mul ei ole praegu seda enam ees. 22, jah. Jah, 22, jah. Aga tema tööülesanne on see, et pikalt ettevalmistatud sotsiaaltransporti projekt on lõpuks jõudnud nii kaugele, et me saame hakata siis Saaremaa inimestele pakkuma sotsiaaltransportis, ütleme, veel paremat teenust kui praegu, aga see teenus ei jõua kindlasti inimeste nii et seda keegi ei haldaks, et neid kõnesid, e-maile, sisendeid ei registreeritaks, Ja selleks on võimalik projektirahasid kasutada ja me oleme otsustanud neid projektirahasid kasutada ja Saaremaal veel ühele tublil inimesele läbi siis projektirahadese töökoht luua ja tänu sellele siis ka Saarem inimestele sotsiaaltransport veel rohkem kättesaadavaks teha, et see on peamine eesmärk. Kas eelmisel sajandil oli taksofirmades selle inimese nimetus Kiisu, ehk dispetser? On see sama või? Täpselt sama ülesanne. Mingi roll tema töös on kindlasti ka see, aga seal on veel nüantse, mis ei ole ainult siis dispetseri ülesanded. Aga dispetseri töö on üks oluline osa tema tööst. Selge, aitäh. Rohkem küsimusi ma ei näe. Küsimuse soov ei ole olnud. Meil on ära kuulata kaas ettekanded. Eelnõuga on käinud neljas komissionis ja alustame siis rahanduskomissionist. Jaanus, palun. Jah, kolleegid, rahanduskomisjon tegele struktuuri teemaga ja toetas eelnõud siis tervikuna kaasa arvatud ka need muudatusettepanekud, mida vallavanem juba mainis, et üks oli siis turismiteenistuse nime täiendamine, turismiturunduse teenistus ja teine oli siis Laimjala teenuskeskuse teema, kus poleks viia vastuusse ühinemislepinguga. Rahanduskomisjon toetas. Aitäh! Aitäh, siis külaelu ja piirkondliku arengu komisjon. Raimo Arda. Tere. Kas te kuulete? Väga huvitav kuuleme seda. Ütlen siis kiiresti, et komisjon kuuldes ette. Et noguta, kui te toetasite. Ja toetasime, jah. Jah.
Nii, järgmiseks palun arendus- ja kommunikatsioonikomisjoni Liis Kallas. Tere päevast ka minu poolt. Kas te kuulete mind? Ja, arendus- ja kommunikatsioonikomisjon toetas antud eelnõu. Aitäh. Ja Mikkel Undres, te komisjon ka. Ja komisjonis ei osalenud, juhtisin mina Meelisel on siis. Aha. Ja võttis vähem kui pool komisjoni koosseisust osa ja komisjon on siis võimeline kaks ei olnud. Ja hääletust me läbi ei viinud, aga Madis Kallas tegi ettekande rikkumi ja võttis teadmiseks. Aitäh! Kas kaasettekandjatel on küsimusi? Või soovib keegi veel, kelle komisjonis arutati? Ja, aitäh! Ettevõtlus- ja majanduskomisjonis samamoodi käis struktuur läbi. Ja poolt, 10 pooltääle ja 3 erapooletäälega toetate seda eelnõud. Aitäh! Aitäh! Kas on palun sõnavõttu soove? Ei näe, ei kuule. Siis kaks muudatusettepanekut, mis on tulnud läbi rahanduskomisjoni ja mida mõlemat on valitsus toetanud. Üks siis turismi- ja turundusteenistuse nimi ja teine Laimjala teenuskeskusesse sotsiaaltööspetsialisti ameti poolt. Kas soovitakse hääletada või panen määruse eelnõu koos nende muudatusettepanekuga? Ei, ma ühe märkuse sinna paremal äärde. Paremal äärde märkus. Seda ma ei näe. Sa tegid chati. Chati, jah. Jah, sõnum aru saadab, palun ettekandja ja vallavanem soovib kommenteerida. Aitäh! See oli ka meie palve, et proovid ühel lugemisel, et ma saan aru, et sellel palvel ei saanud saalase fraktsioon vastu tulla, aga me aksepteerime seda lihtsalt, ma soovisin seda ära öelda, sest ka Vello Runteliga me sellest rääkisime mitmed korrad. Aitäh! No kui sa, ma täiendaks, et see Vello Runteliga me rääkisime küll, aga Vello Runtel ütleski, et kui sa on üks muudatse ettepanek, et siis me läheme ühe lugemisele, aga seal on neid muudatse rohkem. Aitäh! Aitäh! Aga kui rohkem sõnavõttu soove ei ole, siis esimene lugemine lõpetatud. Aitäh! Läheme nüüd kiirel sammul edasi. Järgmine päevakorra punkt, Saare maakonna arendusstrateegia aastateks 2019-30 tegevuskava 20. kuni 23. aastaks kinnitamine. Aitäh! Kristiina Maripa. Mina, austatud volikogu esimees, lugupeetud volikogu liikmed, head kolleegid ja külalised, jätkan päevakorraga, mis puudutab maakonna arendusstrateegia tegevuskava kinnitamist aastateks 2020 kuni 2023. Ja nagu siit esislaidilt on näha, on ka siis 5 volikogu komissioni oma päevakorras seda arutanud. Meenutuseks, et maakonna arendusstrateegia kinnitati 2018. aasta detsembrikuus maakonna 3. volikogu poolt ja vastavalt kohaliku omavalitsuse korralduse seadusele peab olema arengustrateegial ka tegevuskava ja nii samuti kinnitasime tegevuskava möödunud aastal. See tegevuskava on välja töötatud enne eri olukorda ja selle taga siis on arengustrateegia koostamise elluviimise seire juhtrühm, mille liikmeteks on 3 valla volikogu esimehed ja valla vanemad. Nagu nimi ütleb, siis tegemist on tegevuskavaga ja selle kava alusel on võimalik taotada täiendavaid eelarvelisi vahendeid. Kui kõik oleks läinud nii nagu soovisime, siis oleks saanud see tegevuskava kinnitatud loodetavasti siis valla volikogu 27. märtsi istungil. Paraku jäi see istung toimumata. Muu valla volikogu on selle juba kinnitanud 23. märtsil ja Ruhnu valla volikogu 6. aprillil.
Nagu olen ka siis komisjonide koosolekutel maininud, on selle kava kinnitamine selles osas ajakriitiline, et selle tegevuskava alusel käib ka maakonna arengustrateegiate elluviimise toetusmeetme siis toetuse taotlemine ja seal osas on tähtajaks 15. mai. Tegevuskava vaadatakse regulaarselt üle, seda saab vajadusel siis täiendada ja muuta. Ja selle otsusega, ehk siis selle kava kinnitamisega ei kaasne otsased kulusid ega ka rahaliste kulutuste võtmist. Ja siis, nagu mainisin, olen viie komissioni koosolekul sellest rääkinud pisut lähemalt, aga eeldan, et selle kohta on veel ka mõned küsimused. Et eruttavalt on minu ettepanek valla volikogule kiita heaks maakonna arengustrateegia tegevuskava, mis puudutab aastat 2020 kuni 2023. Aitäh ettekandjale. Palun, kas on küsimusi? Ei ole küll ühtegi soovi. Siia ekraanile tulnud. Siis kaasettekanded on Liibalas arendus- ja kommunikatsioonikomisjoni. Ja arendus- ja kommunikatsioonikomisjoni 12 liiget, kes osalesid koosolekul, kõik toetasid antud eelnõu. Aitäh. Aitäh, Jaanus Tankivi, rahanduskomisjon. Ja aitäh, rahanduskomisjon seda eelnõu toetas. Tänan. Aitäh, Aivar Aru, ettevõtlus- ja majanduskomisjoni poolt. Hallo. Võtan vahepeal siis Raimo Aadami. Proovime. Ja Antti Toklan, Kuressaare linnakodaniku komisjoni poolt, palun. Komisjoni 13 liiget toetasid ettepanekut. Aitäh. Läheme tagasi siis ja vaatame, kas me saame Aivar Aru ühendust. Jaa, olen tagasi. Palun, kuidas on siis maakonna arengustrateegiaga teie komisjon? Toetas ühehäälselt antud eelnõud. Aitäh. Aitäh. Palun, siis on aegunud üks repliik. Kas küsimusi kaasettekandjatele ei ole? Ei näe. Siis palun, Mart Maastik, repliik. Tänan, jah. Repli korras ütleks nii palju, et me oleme siin teinud arengukavasid, mitte midagi ütlevaid arengukavasid, kus on kogu aeg kirjas parandada, suurendada, ma ei tea, mida kiirendada. See on kõik tehtud selle jaoks, et me kusagilt fondidest raha saades, et oleks mingisugune paber olemas. Minu ettepanek oleks see, et teha valitsusele ja riigi valitsusele ettepanek, lõpetada selliste fiktiivsete dokumentide tootmine ja nõudmine. Seda veeretakse aastast aastasse, tõmmatakse copy-paste jälle. Palju inimesed peavad sellega tööd tegema ja tegelikult absoluutselt mitte midagi ei kajasta ja absoluutselt mitte vajalik dokument. Aitäh. Aitäh. Teadmiseks võetud. Nii, kas me võime asuda hääletama selle arengukava arengustrateegia juurde kuuluvad tegevuskava nii-öelda vastuvõtmiseks, otsustamiseks. Arvan, et jah, palun, oli siis võimalus tegida. No nii, ühe vastu äälega on siis otsustatud see tegevuskava üleskirjutada. Järgmine päevakorrapunkt on
toetuse andmise kord maapiirkondades elavate perede elutingimuste parandamiseks. Palun, Kristiina Maripuiat. Nii, aitäh, jätkan. Nagu olen ka öelnud, siis viie volikogu komisjoni koosolekul siis sisuliselt on järgmise määruseelnõu puhul tegemist sarnase meetmega, nagu on hajaasustuse programm, aga selle vahega, et siis kogu maksumus jaguneb taotleja ja kohaliku omavalitsuse vahel, aga kohe siis sellest ka lähemalt. Selle määruse eelnõu sisuks eesmärgiks on aidata parandada elutingimusi nendel maaperedel, kes ei kvalifitseeru riiklikust programmist, ehk siis hajaasustuse programmist toetuse saajaks. Kohe räägin ka lähemalt, miks see niimoodi on, et miks osa peresid ei kvalifitseeru. Küll aga siis on võimalik selles toetusmeetmes saada toetust veevarustus- ja kanalisatsioonisüsteemide rajamiseks ja arendamiseks. Ja üks põhjus, miks ei ole võimalik olnud siis kõigil maaperedel saada hajaasustuse programmis toetust, on see, et on siis planeeringu järgi tegemist hoopiski tiheasustusalaga või seal elab enam kui 50 inimest ja on praktikas sõite tulnud palju neid, ütleks siis maamajapidamisi, mis tegelikult pealt näha on igati samasugused majapidamised nagu need, kes toetust saavad, küll aga siis see sama tiheasustusala on olnud takistuseks, et miks nemad ei ole saanud riiklikust meetmest toetust taotleda. Teine märksõna on siis ühisveevärk, ehk siis kui on liitumine ühisveevärgiga või see planeeringu järgi on niimoodi ette nähtud, samamoodi riiklikust programmist raha taotleda ei saa toetust, aga siit kohalikust meetmest siis nüüd saaks. Ja kolmas märksõna on ühiskanalisatsioon või ka siis reovee kogumisala, et ka siin täpselt samamoodi, kui on siis see liitumine olemas või see reovee kogumisala määratud, või siis on see ühiskanalisatsiooniga liitumine planeerikõrge kavas siis jällegi riikliku toetuse taotamine ei ole võimalik praegu olnud. Olen toonud siia välja valiku märksõnu, mida pean ise vajalikuks siis üle korrata. Kõigepealt see sama, et toetust antakse kuni 50% ulatuses, ehk siis juba päris sissejuhatuses mainisin, et võrdluseks see sama riiklik hajaasustuse programm, kus kogusumma jaguneb siis kolme vahel, on siis kolmandik riiklik, kolmandik kohalikult omavalitsuselt, kolmandik taotlejalt. Siin on siis niimoodi, et on võimalik kohalikult omavalitsuselt saada kuni 50% kogumaksumusest ja taotlejale jääb siis kanda teine osa. Toonitan veel ka seda, et hajaasustuse programm ja see sama uus toetusmeede on mõeldud erinevatele sihtrühmadele, ehk siis sellist topelt taotlemist ei ole, et kes nüüd jääb hajaasustuse programmis nii-öelda joone alla, siis ei saa tulla sellest teisest meetmest taotlema, et need on siis kaks erinevat sihtrühma, mis moodustavad tegelikult sellise koosmõjus terviku. Valla eelarve strateegias on selleks toetuseks ühe aasta kohta ette nähtud kogusumma 50 000 eurot ja nagu ka siis komisjonide koosolekutel tutvustasin või ka siis üle kordasin, et on ilmselt põhjendatud see küsimus, et kas ka siin võiks näha sellist kärpekohta, et kas selle uue meetmega võiksime ka oodata vähemalt aasta, aga kuna siis on tegemist sellise toetusega, mis tõepoolest aitab inimestel oma elutingimusi parandada, siis ei ole sellest kärpekohta soovitud teha. Mis puudutab toetuse taotlemise ajakava, hindamiskomissioni ja ka maksimum summat ühe taotleja kohta, siis kõik see protsess saab paika pandud valitsuse korraldusega. Ja toon välja ka selle, et määruse eelnõu tööversiooni saatsime juba ettepanekute esitamiseks, arvamuse avaldamiseks osavalla kogudele ja Läänesaare kogukonna kogule ja käisin ka ise mitmete kogude koosolekul seda eelnõu õigemini siis juba tööversiooni tutvustamas. Nii et oli siis meie soov juba selle eelnõu välja töötamise kaasis kogud arvamused kokku ja vastavalt sellele teha siis võimalikult hea eelnõu. Millest oleks maaperedel kasu. Ilmselt on ka küsimusi, aga jällegi ruttan natukene sündmustest ette. Minu ettepanek alla volikogule on ta välja siis määrus nimega toetuse andmise kord maapiirkondades elavate perede elutingimuste parandamiseks. Aitäh! Aitäh! Palun küsimusi ettekandjale on laekunud.
lahkunud, sellel küsimusel ongi visioonist. Ja praegu küsimusi ei ole, ma vaatan Tõnu Tedele üks kiir suhtlemine on siin, aga see on ilmselt mingi varasem küsimus, mida ei õnnestunud tal küsida meid suuliselt. Aitäh, kui me vastame talle siis enagi. Nii, kui küsimus ei ole, palun siis kaasettekanded. Vabandan korra vahel, et see on tõesti vana küsimus, ma ei saanud asjata. Kõik hästi, aitäh. Nüüd kaasettekanded, Arendus- ja kommunikatsioonikomisjoni Liis Kallas, palun. Ja aitäh. Kristiina andis ka komisjonis väga põhjaliku ülevaate antud eelnõust ja ühehäälselt toetati antud eelnõu. Kõik minu poolt. Aitäh, rahanduskomisjon ja Jaanus Tamkivi. Rahanduskomisjon samuti üksmeelselt seda eelnõu toetas tänan. Aitäh, piirkondlik arengu ja külaelukomisjon Raimo Aardan. Jah, oleme nõus. Aitäh, väga hea eli on. Tiina Luks, Sotsiaal- ja tervishoiukomisjon. Sotsiaal- ja tervishoiukomisjon toetas eelnõud. Aitäh ja ehitus keskkonnakomisjoni poolt. Mihkel Ondres. Meelis Juhalmi seda korda. Vabandus, ja palun. Ja Kristiina Maripuandes, meil on põhjalik külavaat. Hästi, kui meil midagi ebaselgelt, siis me saame protokollist vaadata, aga teile osakist koorul. Ja, nii et, aga aitäh kaasettekandjatele küsimusi ma ka ei näe. Paneme siis selle määruse eelnõu esitatud kujul hääletusele. Puudu on ja Maastik, Tamkivi, Teder ja Tamkivi. Tule oma arvamust arvutama. Tamkivi on poolt, aga arvuti näitab iseloomu. Ma ei saa seda poolt äält avaldada kuidagi. Tõnu. Sama minul, ma ei anna mulle ette, on kõik ilusti olema sees, aga ei ole hääletus võimalust. Olen poolt. Aitäh, Jaarne Tombeli. Aitäh, otsuse toetuseks piisavalt hääli oli. Ja määrus Kristiina ja Rõukogu liikmed. Järgmine on palun Kuressaare linna saia tänan viis detailplaneeringut kehtetuks tunnistamine ja Jaan Leivake. Tere päevast, lugupeetud volinikud. Aia tänav viis detailplaneering kehtestati Kuressaare linnavalitsuse siis 2005. Aasta korraldusega ja selle eesmärgiks oli siis olemasoleva katastriüksuse jagamine kolmeks elamumaa krundiks, aia 5, 5a ja Loha tänav 9. Ja üheks transportimaa krundiks aia tänava laiendamiseks. Ja planeeringuga kavandatu on isenest realiseeritud, seal hulgas on ka see aia tänava laienduseks moodustatud katastriüksus liidetud aia tänava katastriüksusega. Et siin on selle planeeringuala skeem, kus on siis need kolm elamumaa krunti nähtavad ja selle kehtetuks tunnistamise tingib võib-olla siis see põhjus, et täna samal alal kehtiv
Kuressaare linna ja Kaarma valla kontaktvöönd ühisplaneering annab tegelikult suurema ehitusõiguse kui, kui täna kehtiv detailplaneering. Ja seetõttu pöördus siis aia viis kinnistuomanik valla poole palvega, et tunnistada see tema kinnistu osas kehtetuks. Olles selle ülevaadant tehti ettepanek siis ka teiste kinnistutele, et kas nad on huvitatud ka samamoodi selle kehtetuks tunnistamisest. Kõik olid sellega nõus ja siit ka siis ettepanek volikogule, et tunnistada see aia viis planeering kehtetuks. Aitäh! Ettekandjale küsimusi ma ei näe. Kaas ettekandjaid on kaks. Eelis Juhand, ehitus- ja keskkonnakomisjoni poolt olen. Ja võtsime teadmiseks järjekordselt. Aitäh, ma arvan, et me sain aru. Ja linna kodaniku komisjoni poolt palun Antti Toplan. Komisjon toetas ettepanekut. Aitäh! Kui rohkem küsimusi ei ole ka repliite, siis palun asu maksustama aia viis detailplaneeringu kehtetuks tunnistamisele. Esindaja siis on pöördunud valla poole taotlusega siis endise Läänesaare piirkonna Käesla külas depo katastriüksuse või depo siis selle kinnistu omandamiseks. See koosneb kahest katastriüksusest. Tere Tarmo, oled sa kinni või päris maa sa vajalt oled? Palun Tõnu, pane oma mikrofon kinni. Aitäh! Et siit on siis nähtav see maatüki plaan, asendi plaan ja see pöördumine on siis ajendatud sellest, et juriidilised isikud, kes soovivad omandada kinnisasja, mille koosseisus on üle 10 hektari põllumajandus või metsamaad, kuid kes ei ole tegutsenud põllumajandus või metsamaa ettevõtjana, et siis nad peavad saama loa, et sellise kinnisasja omandada. Ja osaühing Depo Talu on äriregistris registreeritud 2018. aastal. Tema tegevusalaks on põllumajandustegevus, et isenesest siis seadusest tulenev nõu, et ta põllumajandusega tegeleks on täidetud, küll aga ei ole ta siis 3 aastat sellega tegelenud. Ja seda siis lubada vajab kinnistu omandamiseks. Ja taotlusel on lisatud siis ka ette nähtud tegevuskava, mis näeb siis ettevõtte 5 aasta plaanid ette ja need sisaldavad siis põllumajandusmaa ja metsamaa kasutamist. Et see maa võõrandamine ei ole vastuolus avaliku huviga ja siit tulenevalt võiks anda siis nõusoleku kinnistu omandamiseks. Depo Talu on ka varem ükskord juba sellise loa saanud ühe teise kinnistu osas. Aitäh! Küsimusi ei näe, keegi ei ole registreerunud. Siis kaasettekandjad on palun Meelis Juhandi. Ja ehituskeskkonnakomisjon võttis teadmiseks info. Aitäh, Aivar Aru, ettevõtlus- ja majanduskomisjoni poolt. Aivar. Kuulete? Jaa.
Ja ettevõttus- ja majanduskomisjon toetas antud eelnõud. Aitäh! Ja meile teadaolevalt on Länesaare kogukonna kogu võtnud selle teadmiseks ja ei ole protesteerinud meile teadaolevalt. Aitäh! Kui rohkem küsimusi ei ole, siis palun asume otsustama ja hääletama. Aitäh! Üks ja oletu ja kolm hääletama. Aitäh, otsus vastu võetud. Ja järgmine on palun siit asutus Orissale spordihoone tegevuse lõpetamine. Abivallavanemile kahtu, palun. Lugupeetud volinikud, olen siis teie ees eelnõuga sihtasutus Orissaare spordihoone tegevuse lõpetamine. Ja spordihoone asutati Orissaares juba 2005. aasta alguses ja seda siis Orissaare vallavalijukogu poolt. Spordihoone hõlmas endal erinevaid piirkonna spordirajatisi ja platse ja ka Orissaare gümnaasiumi õpilased kasutasid saali ja staadioni oma õpingute jaoks. Kuid aeg on edasi läinud, on arutanud spordihoone töötajad seda nüüd juba kolmandat aastat ja 4. märtsil esitas sihtasutuse nõukogu Saaremaa valla volikogule avalduse sihtasutuse tegevuse lõpetamiseks. Kuna likvideerimine, asutuse likvideerimine võtab aega pool aastat, siis on ettepanek, ongi ettepanek nii varane ja et siis vallavalitsus saaks moodustada hallatava asutuse ja täita neid põhikirjalisi ülesandeid. Alates 1. jaanuarist 2021 on ettepanek lõpetada sihtasutuse Orissaare spordihoone tegevus ja algatada sihtasutuse likvideerimismenetlust. Ja likvideerijaks pakume määrata siis Andla Rüütel. See on minu poolt kõik. Aitäh! Küsimusi ettekandjale ei ole laekunud ja arutelul on olnud eelnõu kahes komisjonis. Kiiu, ma olen küsimuse kirja, et ma soovin küsida. Nüüd see laekus. Hästi, palun veel arutele küsimus. Aitäh, hea meel on, et meil on veel küsimus vabadus olemas Saaremaa vallas. Ma juba tegelikult küsisin seda komisjonis ka seda küsimust sinu käest, abivallavanem, et spordihoone pannakse likvideerimisele 30. juuni seisuga, määratakse likvideerija ja siis pool aastat on ta sellist likvideerimisprotsessis, aga paragraf 51 sihtasutuse seadusest ütleb, et paragraf 4, et likvideerida võib likvideerimisprotsessi ajal teha ainult likvideerimiseks vajalike tehinguid. Et kes siis sellel perioodil, selle 6 kuu jooksul teeb tehingud, kas vallavanem isiklikult võtab neid spordihoone asju majandab, või siis keegi teine. Eelmine kord oli sinu vastus, et see on juriidiliselt korrektne, aga ma loodan, et sa oled üle täpsustanud. Aitäh! Igal juhul on anda viis, et Saaremaa vallavalitsus, kui õiguskandja siis tegeleb kõigi nende menetlustega, mis on Saaremaa vallavalitsus. Mitte nimelt vallavanem, kuid Saaremaa vallavalitsus. Ma siis täpsustan küsimust, et 1. juunist kõik spordihoone laekumised ja tulud tulevad siis Saaremaa valla eelarvesse ja me võtame eelarve protsessisse juurde endale. Kas on nii? Põhimõtteliselt, jah. Aitäh!
oma rõõmu. Aitäh, veel küsimusi? Registreerunud keegi ei ole. Aitäh, siis kaasettekande. Aare Martinson, Kultuuri- ja spordikomissioni poolt, palun. Head tere päevast. Väikene arutelu, mis tekis selle päevakorra puhuse osas, vastused saime valitsusliikmetelt ka peal ja kõik 13 osalenud olid otsuse poolt. Aitäh! Ja Raimo Aartam, piirkondlik arengu ja kevadarengu komisjon. Raimo Aartam. Ja nõus, komisjon on nõus selle eelnõuga. Aitäh. Ja Orissare osavalla kogu on ka teadlik. Ja, kas on keegi, kes tunneb, et tahaks ka veel sõna? Ja palun vabandust rahanduskomisjoni ja Jaanus Tankivi. Jaanus. Ja, kuulen. Aitäh sõna andmast, rahanduskomisjon seda eelnõu toetab. Suur tänu. Suur tänu. Siis palun otsustada, kuidas on ja kas likvideerime, et uus saaks sündida. Ma ei saa millegi pärast hääletada, olen vii, aga olen poolt. Mart, sõnu, Aare, Arne. Aitäh! Ja 26 poolt tähelega siis otsustab. Ja viimane päevakorra punkt, selle esitab meile ilmselt, ma ei tea, kas Aivar tuleb siia tukka või teelta seda oma arvutust. Hästi, Saaremaa vallavolikogu 3. novembri 2017 otsuse number 12, volikogu alatiste komissionide koosseisude kinnitamine, muutmine. Palun, Aivar. Ja, aitäh, head kolleegid. Kuna päev on neid pikad, siis ma katsun võimalikult lühidalt teha, et ma neid paragrahve ja punkte enam ette ei loe, need on kindlasti peas, sest ei olegi volikogu, kus me mingit komissioni ei muudaks. Seekord räägime siis muutusest, mis toimuvad ettevõtluskomissionis. Nimelt on tulnud ettepanek arvata ettevõtlus- ja majanduskomissioni liikmeks Rauno Rahnel. Ja teine punkt on siis, et arvata Kuressaare linnakodaniku komissionist välja avalduse põhjal Kert Nepper ja uueks komissioni liikmeks Katrin Sabur. Aitäh! Kas on küsimusi? Ei näe. Siis Aivar, kas sa komissioni esimehena oled selle muudatusega nõus? Jah, olen selle muudatusega nõus. Ja Anti, doktor? Olen nõus. Aitäh, palun, siis otsustame. Aitäh, üksmeelselt otsustatud. Ja lühikene informatsioonipunkt on siis järgmine kõigepealt muudatusettepanekus teisele lugemisele läinud eelnõudele 7. mai.
kell 2 Raekoda Saaremaa valdkond.ee ja järgmine valikogu istung toimub meil 28. mail graafiku järgselt kell 1 koht ja 5 täpsustub. Et igaks juhuks mingi peksti välja ei anna. Hoidke ennast, olge jätkuvalt terved ja rõõmsad. Võimalusel väga paljud inimestega ühes ruumis olles kandke maske. Erinevalt minust, aga ma olin siin päris omaette täna. Aitäh! Edu meile kõigile, aitäh! Ja meie IT-tiimile kohe väga-väga suur tänu, sest meie töö ja tegevust on volinikele ja teile, et on õnnestus päris hästi. Aitäh!